Pau nau kaltak in. Nunnak pakhat te an ngeimi miphun le ram caah an pek ni lin khua sur khua sik vialte an tuar. Kan Chinram khualipi Halkha dirkamtu lungṭhul loin hmai kan nor chin lai. Hing riangmang in rungtlang au thawng te nih a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u si, kan ruahnak fun u si, lungrual in kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko ṭung. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin e rungtlang au thawng. Hriam ngan nam thahru mi bochan in minung lungput a ngei lomi kan nunphung le kan biaknak hrawhpiaktu Uknak ṭha lo pennak ṭha lo a hram in kan bawmh khawh nakhnga zaanghlei cawi in dirmi rungtlang au thawng. Kan Chinram khualipi Halkha dirkamtu lungṭhul loin hmai kan nor chin lai. King riangmang in rungtlang au thawng te nih a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u sih, kan ruahnak fun u sih, lungrual in. Kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko ṭung. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin e. King riangmang in rungtlang au thawng te nih a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u sih, kan ruahnak fun u sih, lungrual in. Kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko ṭung. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin e rungtlang au thawng. Siseh, tuzan October ni 26 zarhpi zan Rungtlang au thawng in ramchung ramleng lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. Tuzan ah ka hin screen chungah na rak kan hmuhmi pakhatnak ah Ground lei in a rak kan telpimi CDF Hakha City Police Department in Kamlok nih a kan telpi. Cun ka hin NA President Pu Siang Pu Siang Kung nih a rak kan telpi. Cun ka hin kan hlasa permanent resident te Rungtlang Au Thawng permanent resident kan ngei chunh te Farfar Zong nan rak hmuh ṭhan lai a liam cia kha. A khu tuk ruangah an nih hlasa an si caah an rak i tel kho lo. Tuzan caan ah a dam tuk lem lo na tein ka ṭhut lonak sau ka siarem lo tiin tuzan a caan rak pek ṭhan i. Bikin ka hin Police Department in kan ral bawi Kamlok siseh, Pu Siang siseh, Farfar, Rungtlang au thawng in nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha pakhat nak ah vun chim kan duh. Cun a pahnihnak ah ka hin donnak kan rak tuah cang bantuk in dothlennak kan rak tuah ka in tuni tiang CDF Hakha dirhkamtu dothlennak ah aa telmi Rungtlang au thawng in thazaang chawva in siseh, caan in siseh, comment ṭhaṭha in siseh, ruahnak ṭhaṭha in siseh, caan a petu vialte a liam cia in tuzan tiang nan zate cungah kan i lawm taktak ti kha hun chim kan duh. Cun a pathumnak ah tuzan zong a sawm ṭhan kan rak in duhmi hna cu Rungtlang au thawng na vun click bakin kan vun lang i cucu kan vun langh thawk khan zaangfahnak tein please rak kan chuahtak hlah u. A dongh tiang kan bia na rak kan ngaihpiak nak lai zong kha upatnak he kan vun in sawm duh fawn hna. Tuzan ah kan i ceih dingmi cu aa zei kan ti lai biaruahnak bantuk biahalnak bantuk in cawn kan kal ko lai. Sihmanhsehlaw kan hnulei a liam ciami caan ah rungtlang au thawng ruah lopi in sersiam kan i tim kan timi kha sersiamnak zeimawzat kan vun tuah khawh ṭhan i a lim cu kan vun i lim deuh lo. Hmaizer in sersiamnak kan vun tuahmi kan vun tharchuahmi kha hmaizer Friday zan in Sunday zan in kum dih tiang te pehzulh tein kan kalpi lai. Cu chungah pakhat mipi sin ah thanh awk cia a ṭha ko tiah kan ruahmi cu lucky draw kan tuah ṭhan. Cucu lucky draw cu kan page ah a rak zohmi nih nan rak hmuh lai kan tlangtarmi kha. Zeidah a si timi a liam ciami rung operation kan rak timi kha kan vun tharchuah ṭhan. Kan vun tharchuahnak a ruang cu keimah i ka chim lai lo. Hika hin president aa tel ko i a herh si le a chim lai, a herh lo si le a sakip ko lai. Khati khan kan rak kal lai i cu ticket cu pharkhat ah ah sorry sawngkhat ah ti ko sih te kanmah lei in Lai holh in kan vun tlinh lo i sawngkhat ah dollar 50 te si. Tuzan in zuar hram kan thawk i amah balte tuzan ah a duhmi tete kha aho aho kan duh timi tu kha comment ah khan rak ṭial u law nan phone number he nan umnak he cuticun phawtzamh khawh kan rak i zuam lai i hmaizarh Friday zan in cun kan thawk taktak cang lai caah khan kan pawng ah ticket zong he zei he te khan kan rak kal te lai. Cun in a karlak tete ah kan i sersiam cang caah mipi nih nan interest bak lai tiah kan zumhmi cu zei bantuk rungtlang au thawng ah kan tuah bal lomi thil tete program tete pahnih thum a rak i tel te lai. Cucu hlunghlai taktak in tuah si lai caah khan mipi nih ruahchannak zumhnak te he khan rak kan orh ko. Cun ticket zong kan zuar pah lai na kan cawk pah lai. Cun kan program a thar tete pawl kan tuah bal lomi te zong kha tuah khawh kan rak i zuam lai caah khan mipi nih rak kan orh ko u ti zong kha tuzan ah vun thenh le vun sawm chih kan vun duh i intro a tam tuk si ahcun hna kan hnok tawn i cu vial cu intro mipi sin ah donnak lawmhnak sawmnak kan vun tuah khawhmi si a karlak ah a herh a si cun kan rak tenh ṭhan te lai i cucaah tuzan ah ka hin program kha kan suaimi um ko nain keimah nih a ṭha lai tiah ka vun ruah ca khan ka hin farfar kha ka vun sawm rih lai lo kan pu siang kha ka hin NA kan president tu kha ka vun sawm hmasa lai i amah nih tah mipi sinah zei bantuk dah chim ding a ngeihmi lawmhnak cun donnak maw cun kan ralkap ka hin city police department zong ah khan amah nih a kan sawm piakmi si amah kurai mak nih a kan sawm piakmi si caah amah nih zeidah chim ding a ngei hrim lai ti zumhnak kan ngeih caah khan Pu Siang sinah caan khat chikhat kan vun chat ta lai amah nih a rem a ti ning a tha ti ning in vun kalpi caan sale kha Pu Siang upatnak kan vun sawm. Seh Pu Fung ka lawm. A pakhatnak ah si nihin le zarhpini zan si ti kanmah le ahcun ni tiang damnak kan pemi tlang au kho ding in damnak kan pemi kan Pathian min thangṭhat si ko seh timi khi hmai ṭhiam in chim ka duh cun kan mipi hna rungtlang kan zohmi hna tuzan i rungtlang a rak zohmi hna nan zapi cungah keimah pumpak kaa lawm tuk timi te kha chim lo kum kho lo. Hakha cu nan theih dih bantukin Laimi vialte Lai holh holhmi vialte Chinmi kan capital kan khualipi si ca khan ho paoh kan khua si kan timi te kha an theih ciami si natin kan chim than ka duh i kan thawngpang he rak ngai pa lengmang ko timi te kha kan sawm than hna. Cun hika hin ka naupa Osman Lian nih comment te kha nan vun hmuh ko i U Siang le Pu Fung nan lungdong bak hlah seh rung tla au thawng nan lungthong ko vun timi te kha ka lawm timi te kha vun chim ka duh. Atu nai pha rungtlang hla kan te le cu ti kan hla kha kan rak play mi kha bia tha te nan ngaih ahcun zalonnak kan hmuh khawhnak ding caah tiah nunnak a pemi hna kan CDF ralkap pawl he dirhkam ko seh hmai kan nor chin lai timi kha si hnu kan tolh lai lo ti hnu tolh tipmi hnu tolh ah timi kan si lo timi te kha bia mai che vun chim ka duh i hmai kan nor thlum an halai mipi pawl zong nan um hun cio in nan thlacamnak in chawva kan tanpi rih ko timi te kha a bia hmai che vun chim ka duh. Cun tuzan i bia kan ruah hnga ding hi hika hin nan van hmuhmi hi si hika hin Hakha City Police Department in kan hruaitu Kamlok ti se te min kha amah nih khan tuzan ah caan a rak kan hman piak lai a rak kan telpi caah amah cungah kan i lawm tuk timi te kha hika hin City Police Officer cung zong kha lawmhnak te kha vun chim ka duhmi si. Cun amah biachimnak kan sawm hlan ah kan mipi sin zong vun chim ka duhmi cu Pathian nih vawlei rak ser ka khan te nan thei dih bantuk khan Adam le Eve le a family khan rak si mi tlawm tein rak si sinate khuaruahhar ngai ngai simi cu unau pahnih Kain le Abel ti kha unau tein si aa daw ngai ding tein sinatin a upa nih naupa kha thah ko cu e vawlei cung ngai ngai hi ka ti te unau chuak ti te ma ti te kha vawlei cungah minung kha kan vun kar kan vun kar thluahmah ti ka zei de cang kan ti ahcun zei kan ti lai minung khi kan rak ka ṭha lomi tampi kha rak chuah a si ma tikah khan a tawinak kan vun chim thluahmah ahcun Moses chan ah khan Pathian nih a hi hi minung i uknak ding i hruainak ding hi phung ka pek hna lo si kho ti lo tiah Pathian nih phung kha a rak ser i cu minung Moses hmang khan vancung phung kan ti lai cu ti Pathian nih minung hna kan i hruai awk ding ca kan zulh awk phung tete kha rak ser i mah cun hi ni tiang ah hin vawlei cung pi ah basic pi te minung i hruainak i uknak ah phungpi kha vawlei cung nih khan mah le ram hoih cio khin upadi rak ser cio i mah kha basic ngaingai cu Pathian pekmi phung naa thawkmi kha si timi te kha tuzan khan vun nawl ṭhan ka duh vun chim ṭhan ka duh. Hi cu ve bantukin ka vun chim duhmi cu atu bantukin ruah lo taktak in 2021 ah hi bantukin kan fa kan nau len nih ram ca tunai bantukin te zalonnak zalonnak a kan chutmi mifir Min Aung Hlaing mipi nih duhthimnak tiin kan thimmi NLD party kha te tlinter lo bakin landslide tinak hman zei kan la a hmaan deuh le te mipi nih za zeizat dah si hnga a di a ti chei kha chu ka vun thei lo natin zakhat dah lai chim in chim ko sala zakhat dah majority pi nih 80 ma 90% thei nih kan thimmi NLD party pi kha zei kan ti lai uknak pek duh lo in amah nih khan atu a chuh than rua hi bantuk dirhmun kan phakmi kha si i CDF pawl kan van dir tikah zei cang kan ti si ahcun atu Hakha khin zei cang kan ti ahcun keimah pumpak zong fung a ka chawnmi hi pali panga cun si cang hna te an ka timi cu zei si kan ti ahcun ah pa siang atu he piatana kan tong i Hakha khuachung ah hin rungtla ma kan tai lai maw palik sakhan ma kan tai lai maw nan ma nan nau nan nan ma nan nau le sin ma kan tai lai timi hi zei kan ti lai kan khuaruahnak ah hin aa then atu hi cu nanmah CDF Hakha sin deuh hin thil kan ton zong kan tai tha ko lai tiah kan ruat ti bantuk a ka timi tete khan tam ngai khatalei cu ka tha zong ka tho ngai ka vun chim dingmi cu atu bantuk ralkap uknak kan vun do tikah khan Pathian nih mipi ṭanpinak thawn CDF Hakha kha nikhat hnu nikhat kan vun ṭhawng thluahmah cu ti mah tikah cangmi cu Hakha khuachung i zei kan ti lai Hakha mipi hna karlak ah ti kanmah kanmah karlak ah thil ṭhalo tu bantukin biahmaiṭhi ka chim bantukin sangkhat zong ah khan buaibai khawh a si. Hakha khuachung ah aa theimi Khrihfa lawngte kan si ko natin fir zong a tam, inn hmun cuh zong um kho, cun tahchunhnak ah phunphun ti crime kan ti lai ma, phunphun pakhat le pakhat cungah thil ṭhalo i tuahnak tete um tikah khan atu bantukin CDF Hakha zong kha nan thei dih bantukin meithal i tlai ral do sawh lawng kha si lo CDF Hakha nih khan tling tein atu bak ah khin rungtlang khi kai in rungtlang khi tei u selaw la u selaw a thaizing bak ah uknak kalpi kho colh ding preparation timhtuahnak kan nei. Hi ma kan neihmi ahcun police department hi a um awk a ṭha lomi, tel awk ṭha lomi department pakhat zong kha rak si kan rak um ve nak kha si timi te kha keimah nih biamai phun in vun chim ka duh. Amah ca cun tuzan hi i kan zeitluk in dah kum thum kum li chungah CDF Hakha Police Department rian an ṭuan ve ti te kha rak kan theihpi ve law ti kha ka vun duh ca khan hi kan kan police officer zong kha kan vun sawmnak si. Hnulei caan ah kan dirkamh mi hna zong kan dirkamh chin lengmang u. Atu hin Pathian dawtnak thawngin department vialte kan tling dih ve. Te pingya yi chiama yi hei ti bantuk te tu bantuk te to kan um ti i ma cun a biapi ngaimi ralkap changtu bantuk a si ve mi police department zong tha tein kan nei kan kal cuahmah timi te kha tuzan zong hin tlawmpal te program a kan vun tanh mi si timi te kha vun chim ka duh mi si. Hlei chen hi kan comment zong kha bia halnak kha rak tuah le te comment tete comment tial a zik mi nan um ahcun tuzan i biahalnak tuah mi tete a hlei chen keimah ka thut ah hin cun comment kha cu leh peng nan si lai timi te kha te zeitin talai vun chim ka duh i comment zong rak kan pe u. Cun like zong kha tha share zong kha tha ngai mi si. Ram atu bantuk teinak kan hmuh awk kan hmuh khawhnak ding ca hi bantuk te Facebook te share na kan tuah peng mi kha man nei ngai cu te nan hawi le ngeih aa tim lomi zong nih a kan ngeih khawh. Mah tikah khan thil kha thil tim hi thil ṭha kan theih tikah khan duh si cu cawngya kan ti lai mah ti i mi tampi nih nihin ni tiang ah CDF kan rianṭuannak hi a langpa cu a theimi nan lo natein a chung a thei lomi nan tam tuk rih. A chung kan rianṭuannak kan chim lomi zong tam tuk ti khan zei kan ti lai nan kan theihpi cio kan duh. Thil ṭha cu ho paoh nih kan duh i ar kan dirpi timi te kha biamai ṭia pafung te a vun chim ko ding lo ma vial khan a hlei chen tura kan police officer pa kam lo kan telpi ca keimah pumpak ka lawm tuk i amah nih chim awk a ṭhami a timi paoh ka chim lai. Ralrin awk ṭhami cama nih theih ko ca khan mai le plan tim tuah mi hna cu chim lo chim lai lo. Sanatein a luan cimmi karlak ke an rianṭuannak tete kha mipi sinah tu zan hi a kan chimnak salai timi te kha a vun chap ṭhan ka duhmi si. Ka lawm Pu Fung. Siseh Pu Siang an i lawm tuk. I ka hin police officer kan officer pa kan vun sawm hlan te ah khan a kan zohmi hna nih ya kan ralbawipa hi zum thlah ma a thiam lo tiah nan ruah sual lai te. A thiam lo bia si lo i a mui kha hmuhter a kan duh rih lo ruang a si te. Hmuhter a kan duh rih lo ruang a si i a tlang pin chim hau ti lo. Zei ruangah kan chim zungzal ko kha liam cia zongah pakhat te tuzan ah kan vun chim than ning hmailei tiang na kan theih piak nak lai. Anni police department cu city chungah a cawlcang mi an si caah lo se a hngawng tang lawng a rak langhtermi kha si. Anmah zong nih mipi sinah langhter an duh ko lai sihmanhsehlaw an rianṭuanmi hi a biapi bakmi si caah khan a hngawng tang lawng khan an rak hmuhmi si timi te kha mipi sinah vun thlim kan vun duhmi si. Siseh ka hin kam lok kha liamcia caan zeimawzat zongah kan rak ṭhuṭi cang i ka hin vui hnih ma si cu ka vun i palh sual caah vun ka ngaithiam law. A vui khatnak kan rak ṭhut ah mipi sinah bawmh kan hal i police department nih bawmh an herhnak tete kan rak chim i cuticun mipi zong nih kut an rak samh. Cu hnu ah kut samhmi kha tlawmpal te a vun chanbau deuh bantuk in a vun si tikah khan NA support team ah Rungtlang Authawng department nih bawmhnak kan vun hal hna tikah bawmhnak zong kha vun chap a si. Cucu vun chapmi kong he pehtlai kanmah nih zei ruang ah dah timi kha langhter awk kan i laklawh ca khan nangmah na ka in chim awk a ṭhami zei bantuk dah an in bawmh khawh hna i zei bantuk dah tete timi an in bawmhmi hna chung zong in mipi sinah lawmhnak bia chim na duh si ahcun a pakhatnak te. Cun a pahnihnak ah hihi Police Department hi a dirnak a sau rih lo nain nan rianṭuan ning tete kanmah nih cun tampi rianṭuan ṭi kan si caah kan theih cang i mipi sinah kan theihter ngam lomi tete a um caah khan kan chim lo i nangmah nih hi caan tawite nan onnak hmanh a sau rih lomi chungah zei bantuk rian dah nan i hmaithlak bik i cu nan i hmaithlakmi chungah cun zei bantuk dah hlawhtlinnak nan ṭhikhiar khawhmi si timi te kha ma cu pahnih te cu vun si hmasa seh law cu hnu ah a herh ning in kan peh ṭhan te lai. Siseh ka hi kan ralbawi Kamlok kha upatnak he kan vun sawm te. Ka lawm atu bantuk in Rungtlang au thawng ah ṭhu kho ding in caan a ka petu ka zawn ah nan zapi cungah ka lawm. Cun a hlei in Pathian cungah ka lawm. I mah hlan kan rianṭuannak ah a kan bawmchantu ah nai Rungtlang au thawng kan vin ṭhutmi ah kan vin hmuhmi te ah kan cycle a rawkralmi vialte kan remh khawh. A hlei in kan i lawm. Cun Hakha khuachung a ummi micheu kanmah theihhngalhmi kan hawile tete nih solar tete, battery tete cun din einak lei ah siseh, kan cycle datsi ṭhehnak ah siseh, datsi tete zong a kan bawmmi tampi an um. A hlei in a kan bawmmi kha an cungah min cu chim awk ṭhat lo caah an cungah tampi kaa lawm. Cun Police department hi kan dirhnak cu a sau rih lo natein a fuapin cun ka chim kho lo. Hakha City, Hakha khuachung ah kanmah Hakha City Police Department nih kan cawlcanghmi hi cu tampi a um. E fiar hei te bantuk velh cun CDM a la lomi cun Tinder zong hi tampi kan ṭuan khawh. Tlaih khawhnak mission tampi kan ngei. Cun anmah CDM a lami ralhrang in siseh, anmah ralhrang palek in siseh, kan don khawhmi hna zong tampi um. Cu vial cu si ko ka lawm. An i lawm. Annih hi nan rak theih bantukin kan BG pawl chungin bia chim lem lo i mithmuh kuttong i a ṭuan deuhmi pawl an si. Kanmah nih bia tam hal khawh deuh kan rak i zuam lai te. Cun ka hin Pu Siang zong nih rak ka bawmh ve te lai. Cun Farfar zong nih hal na duhmi si ahcun caan kan in pek ve ko lai. Na hal duh lo si le nang ma nawl ṭhiam te Farfar zong kha bia hal ding te rak i ruat cia law. Okay. A si ahcun biahalnak ah kan vun kal ṭhan ko lai i ka hin sorry ka page ka vun thlau hei cu. Okay. Tunai na vun chimmi ah khan Mipi lei in misual cu bantuk cu bantuk cun um. Cunin zei kan ti lai ralhrang lei ah report loin nanmah lei ah report a rak pemi hi mipi nih tahchunhnak ah nuva i sikvelhnak ruang ah maw asiloah an thil a tlau an inn an lo an bauh ruang ah maw hei ti bantuk maw hi bantuk hi tah kanmah mipi chungin tah nanmah police department ah bochannak nganpi he report an in pek mi hna um maw? A um si ahcun pazeizat hrawng dah an si hei ti bantuk te an min kha cu va chim awk a ṭhat lai lo caah khan cu kan halmi chungin kan hal khawh lomi nangmah nih hi cu chim awk a ṭha ko timi zong kha caan pek lawng si loin nangmah na caan bak a si caah khan caan kha nangmah nih a rem na ting ding paoh na lak khawh. Mah te cu biahalnak pakhat si selaw cu he pehpar in nangmah zong nih tah zei bantuk dah chappiak ding na ngeih timi te kha ka hin kam lo kha caan kan vun i pek ṭhan. Si. Nikum ah khan cun pehtlaihnak a kan harh ngai. E a cheu kanmah kan hawile hen aa naihniammi pawl hen cun case he fir hei ti bantuk dangdang nuva hen i sik hei ti bantuk pawl zong kan tawlrelmi cu tampi um. Cun tukum ah hin a hlei in a vin kan theih deuh chinchin i case he tam ngai te a phan. Mah hin judicial hin hin kan i bawm i kanmah Hakha City in kan tawlrelmi hi a tam ngai. I a zat kha cu ka vin i vei deuh ti lo i nuva zong an i si i an rak kan ṭai i an rak phan an nuva in an phan i an nu nih a mi cu ka ṭhen bak ko le ka duh bak ti lo ti khan a ka ti. Keimah nak kum upa deuh pi si i a ku khua fak deuh in vin ruat law fate zong nan ngei cang i i ṭhen taktak hi cu a si kho lai maw ti khan ka ti i nazi pahnih chung he bia kan i ruah kan i ruah hnu in a vapa cu thonginn ah kan va auh i a vapa hin ka tonter hna. Ka tonter hna i a tu hnu mah tin na ka um hnawh ahcun kan ngaithiam ti lo a ti i cu an ni a ngaihthiam ṭhan i an nuva in an kir ṭhan ko. I khakha zong kha palek in kan tawlrel khawhmi a si. Biaceih zung ah vin ap ding ah khin kan rian khi a buai taktak hnga dingmi khi a si. Kanmah palek in tawlrel khawh hnga dingmi bantuk tete zong kha anmah le anmah theihthiamnak in he tiah an lung kan tonter hna i kan tawlrelmi zong tampi um. Cun Hakha khuachung hi tu lio hi an buai ngai. Zeiruang cu cun Ralhrang nih fir hei ti bantuk, cun i sik i velh hei ti bantuk pawl kha biatak in an i tlangtlak ti lo. Zeihmanh ah khin an ruat ti lo. Tikah Hakha chung a ummi mino kum 15, kum 16 pawl khi vai minung pakua pahra in velh ah miupat lam ah i ton in kan i phomh hna lai hei ti bantuk in aa sing khomi an tam ngai. Khi pawl khi tawlrel ding tiah kan vin tawlrel kan hnulei kha kan tawlrel i a cheukhat nu le pa cu an fale mah tiang an si komi ah khin kanmah CDF Hakha khi maw a kan chiatmi zong khi an um. I Hakha khuachung ah khin cun mah ti bak in khin zarhpini le niruk ni hin mi upat lam ah hin zudin in mah ti bak in khan pakua pahra 15 i fonh bak in mi velh a bawhmi zong an um. Cun khakha hna pawl kha zan zong ah pariat pakua hrawng ah ṭin in lampi zong ah ar a fir pahmi minung zong an um. Cun a hlei in Hakha khuachung hi atu lio cun a lawng kasa tam tuk. A lawng kasa hi 2D hi kanmah sin hin mipi nih an rak kan ti bak. 2D hi rak kan tawlrel piak u law kan ti. 2D tawlrel piak awk ah hin kan hnulei zong ah meeting ah kan ṭhu natin a har taktak mi khi si. Cun pakhat vei Phewai um. Phewai hi Hakha khuachung ah hin keimah ka theih tawk in cun hmun li um. E an lawng ce zong hi a sang ngai. Nazi minute panga ah khin tinga tingruk khi an sung tawn. Khikhi hna pawl zong khi an um i khikhi hna pawl i an chung nih khin a ṭai cu a kan ṭai. I ni kum ah khan mah inn ngeitu hi phone ka rak chawnh i pasal na si cun kan inn ah rak ra law rak ka chim ko ngat ziah phone na ka chawnh a ka I pasal kan si ruang cun pei kan nunnak cu kan pek i kannih cu ramtang ah kan um i ral kan tuk cu ti khi ka ti i ka leh i mah hnu cun mah minu mah mipa zong cu vei a ka chawn ngam ti lo. I Phewai he 2D he a lawng ka sa lawng te si ko Hakha khuachung khi ramdang rak tlung u law ramdang ummi kan unau pawl rak tlung u law zeihmanh tuah awk nan thei lo lawng ka sa lawng te si ko nan kalnak kip poah ah lawng ka sa lawng te si cucu Hakha khuachung ummi kan nu kan pa hna zong nih nan fale hi nan chimhrin kho deuh hna lo maw kanmah nih ma hika zawn hin ma cucu lawng ka sa nan tuah tiah rak in tlaih lengmang nan hauh lai upadi an cun lawng ka sa tuahmi cu tlaih ṭhiamṭhiam khi nan si ko hnga nabal tiin atu lio ah Ral kan tuk cuahmah lio si khikhi tiang ah tam tuk in i thlak kha kan duh lem rih lo. Mah te kha vin si rih sehlaw ka lawm. Ok, a si ahcun na bia zawn ah khan vun char ka vun duhmi cu hi lawng ka sa mifiar an tam tikah Ralhrang lei ram le miphun ka dirhkamh ko a timi nih hin a tawlrel ding a si lo maw? Cucu a hmuh ko hna bu, a theih ko hna bu in a tlaih lomi hna maw a si? Silole cucu lawng kasa a tuahmi pawl cu tah nan, nan theih ahcun theih te, nan theih lo kan thei lo. Cucu a tuahmi hna cu tah lawng kasa timi cu keimah nih Kawlram kan um lio ka theih tawnmi cu khakha lawng ka sa dai nih khan palek sinah khin a khun an sawng ve te a tia win maw win lo zong um ko seh kha kan mi kan i chinh lai i rak tuah u ti khin an tuahmi hna si cucu ralhrang nih an dirh kamh hna ralhrang nih tuah ko u an timi a si kho maw si kho lo a si maw si lo cu tiang cu tah na vun kan chim kho lai maw? Ralhrang lei nih hin cun theih lonak a ruang cu um lo. Zei ruang ti si ahcun Hakha khuachung ah a si ko mi kha a si. Cun minung pakhat pahnih te lawng nih tuahmi si lo. I minung pali pa pahra pahra hrawnghrang pahra tang tiang hin tuahmi si i a zohmi hei ti le vei in khin cun tampi khin si i theih lo ngah lo an theih ko lai. Nabal tein atu bantuk in phaisa cu an lak hrimhrim lai. Zeiruang cun hmunkhat lawng si lo, hmun li nga si tikah phaisa cu an hal hrimhrim ko hna lai. I cun anmah atu i meeting pawl zong hi an vah tuk tikah hin phaisa cu an lak ko lai. Cun fir zong hi kan hnu lei ah fir kong hin phone a ka chawnmi an um. I mifir kan tlaih zeitindah kan tuah a ṭhat lai. Nanmah sinah kan ap lai, anmah ralhrang sinah. Mifir tham cu vei anmah sin nan ap hna zong a poi lo. Cun kanmah sin nan ap hna zong a poi lo. Mifir pei an si ko cu. Anmah ralhrang bal ti nih vei mah hna pawl kha biatak tein a zizutnak tuah loin zan hnih thum maw zarkhat maw thongthlak i an chuah hna bal ti cun cu a poi lai. E anmah sinah nan chiah hna zong a poi lo, kanmah sin nan chiah hna zong ah a poi lo ti khan ka lehmi hna zong an um. E lawng ka sa hi cu anmah hmanh anmah ralhrang palek hmanh dawkaw an ṭhu ve i an i kah ve ko cu. Ceuvain zongah Ceuvain an timi zongah an kal lengmang ko. Okay. Mah ca khan an theih ko le. Siseh, mah si ahcun maka zawn cu pakhat pakhat vun chap ka vun duhmi cu a tlangpi in thawng nan theihmi ah hihi lawng kasa tuahmi inn le lo hi nan va theih ko lai si kaw. A lu bik a tlaitu lawng kasa daing kan te fawinak in te kawl holh vun hlan ko si law. Daing hi kanmah Laimi chungin maw an si tiah nan hmuh silole anmah Kawl dah an si. Cun tah aa celhmi pawl hi tah a tlangpi in kanmah Halkha kan si ah Lai kan si ah kanmah Laimi ma kan tam deuh hnga anmah vuanṭhan Kawl cun luklak aa chawkvakmi Kawl zong an tampi lai va si kaw. Cu chung ahcun a fawinak in bialeh awk a fawinak dingah Lai ma kan tam deuh Kawl kanmah Halkha kek ma kan tam deuh a rak pemmi Kawlram le a rak kaimi vuanthan maw mi sawsawh dah an tam deuh timi te kha na vun ka let kho hnga maw? Uh, lawng kasa dai hi cu kawl deuh hi an si. E, aa kahmi zong ah hin kan i zat men lai, kawl he lai he hin kan i zat men ko lai. Zei ruang ti cun rian kha a um lo tikah khan cheukhat kha cu an vaivuan i mah tin khan nikhat ṭuan i nikhat chuakmi in khan aa kahmi zong khan um ve ko. E kawl le lai he kan i zat men ko lai. Siseh, tuzan i Hakha thawng vun thei cu pakhat talei vun ruah cun lung cu vun nuam lo bak. Khrihfa Laimi kan si kan ti i Khrihfa khua ram hmanh ah capital kan si. Cu cu capital ah atu lawng ka sa te pakhat le pakhat tangka ningcang loin lawng ka sa cu ningcang lo i tangka cawlcanghter kha si ko. A vun um tikah hin keimah pumpak zong in ka lungthin pi khi phundang pin vun um. I cucu zei ruang ah dah an ṭhawn deuh tiah ka ruah timi kha keimah nih ka chim lai lo i ka hin kan dalo pa nih police officer nih vun ka let ding khan zei ruang dah Hakha lawng ka sa timi cu inn ah kan hmet lio ah Hollywood star pakhat ah a pia luklak in nuamhnak in an rak i celhmi a tlangpi in an rak si. Phe wine taktak lawng ka sa dai ngan taktak timi hi kanmah chan ah a rak um lo ti tluk hi si. I cucu zei ruangah dah nikum le tukum tu hi vun tahchunh a si lo te. Nikum 2024 ama lawng kasa hi an tam deuh, mifiar hi an tam deuh, tukum ah dah an tam deuh. Cucu zei ruangah dah nikum nakin tukum a tam deuh si cun zei ruang deuh ah dah a si hnga timi nangmah nih na ruahmi na hmuhmi te tahchunhnak pakhat te thazaang dernak lei tu ahcun si hram hlah selaw mipi nih hin thazaang an in dirhkamhmi hna a kan dirhkamhmi hi a tlawm ruangah a si hnga maw timi te kha keimah nih cun ka ruahmi si. Cucu nangmah nih tah zeitindah na hmuh ning si? Ma cu pakhat te cu vun ka let law cu dih cun ka hin kan program kha phundang deuh in kan vun sersiam ṭhan lai. Siseh, ka khan kan police officer kha vun let ding kan vun sawm ṭhan. Si. Alawng ka sa hi nikum nakin tukum hi cu a karh deuh. I a ruang cu Hakha khuachung mipi nih hin cun za za kan dirkamh ko. Asinain zeidah si cun kan fale Hakha khuachung kan fale a ummi khi tlawmpal te kan thlahthlam deuh rua hna tiah ka ruah. Zei ruangah cun CDF Hakha ah lut dingin kan au len ko na tein an fale khi cu ruangah kha ruangah ti khi a tam ngai. Na balte in Hakha khuachung ah an um tikah zeihmanh ṭuan awk le tuah awk um lo tikah khin cucu a lawng ka sa le zudin sa in vah lawnglawng khi um. Sianginn zong ṭha ṭhin an kai lo. Tikah hin Hakha khuachung kan mipi kan nu le kan pa hna nan fale khuachung i a ummi khi tlawmpal te a zohkhenh zia rak kan thiampiak deuh u timi kha mak khi a biapi bikmi cu si ko rua tiah ka hmuh. Ka lawm. Ok, siseh ka hin Kong maka zawn te kha ka vun i ten ta lai zaangfahnak tein. Siseh Comment zong kha ka vun rel pa i kan vun sawm lai ka vun ti bak si kha vun vun i ten pa se ka ruah kha si a program tak vun kal zong kha kei he biaruah phun kha ka vun hor ngai te. Okay, okay. Phun dang ruah lo tin. Kan palik bawi kha vun hal ka duh mi cha tu na vun chim kha keimah pu phung ka lung tha lo ngai. Hakha minung khi zeikantala minung thong 40 hrawng hrang 50 hrawng helham ummi lawng kan si. Na vun chimnak khan 2D e ti kha kan nih kan theihmi si ti lo. A tam ngai na vun ti phe wai zong cu vun um ti bantuk kha si. Zarhteni zarhpini ah kan fa kan nau le pumh ni a simi zarhteni zan aa pummi kan si laimi cu te. Cun zarhpini zong Pathian biami Khrihfa kan si mah te hna mino pawl i velhnak ti bantuk in hmanmi kha ngaihchia ngai si hlan lio star kha kan ker cang ka ti ka lung ṭha lo ngai i hika in Salai Dr. Bawi zong le comment hi kan pek i America hmanh hin ti hi tluk zalong mi si natein tahchunhnak ah Virginia State hi tuan ah ka rak umnak si gambling an duh bak lo cu mu an ram ah khin atu bantuk phei wine ti bantuk i nuamhnak kha cozah nih khap ko Maryland tu hi a hei pom i casino he kan pawng hmun hi hrawng he um i a nganmi ti. Kei chim duhmi cu Khrihfa ram kan si tikah kha bantuk ah an van tuah tikah khan nanmah police nih ta hika hin hika hin comment te a cung ta ka rel le tang deuh ta hin comment hi vun le ta ti ka duhmi cu dinnak tan timi hi action lak khawh lak ngam hi si te mu dinnak kan timi cu kha bantuk thil ṭhalo kha action van lak pah hau ko cu bantuk ah cun ta action nan lak khawh mi um cang ma laktan an i tim ma silo le a ti hmua deuh man in chia timi ti kha biahalnak ah comment vun le pa khan tlawmpal biahalnak bantuk kha vun in tuah pa kan duh zeitin na hmuh ning hna si timi ti kha ka lawm pufung. Si a lawng ka sa he action lak cu keimah pumpak si zongah macun kanmah palek sining zongah action lak he kan i tim ko. Asina balte in phewai hi cu lak kan i tim hrimhrim. I pakhat balte 2D balte hi cu a har ngai. Ani hi Kawlram in a simi si lo i Thai in a rami si tikah khan online si tikah online hi phih dih phun pawl khi haumi khi si hnga. I cu tlawmpal hi cu kan vin i har deuh. Na balte in phewai hi cu kanmah caah vai action lak ah hin a fawi te mi si. Na bal ding kanmah nih action kan lak hlan ah Hakha khuachung cu sang tete in a um ko caah sang chung i a ummi mipi hna nih hin mahi hi wine a ṭhawngnak inn hi biatak tein nan nam a si ahcun a tlau hnga ding si ko. Mah ca cun Hakha khuachung a ummi mipi hi a hlei in nan biapi. Le ruang cun kanmah nih action kan lak hlan ah nanmah sang nih sang chung i a ummi mipi nih nan nam a si khan cun kanmah nih rak rat len in rak nam len a hau a lo. Cucaah sang chung i a ummi mipi kha a hlei in nan biapi timi kha vun chim ta ka duh ka lawm. Siseh, an i lawm. Si, thil dik kan ṭan ahcun action lak hau timi hi a dik ngai, a dik ngaimi si. Ka hin Dr. Boy, na comment a ṭha kan i lawm. Karlak tete ah nanmah zong nan tlang aunak lakah maw na din lio maw si kan thei lo sim hin selaw karlak tete ah comment ṭha ṭha na rak kan pek tawn i ruahnak ṭha ṭha na kan pek tawn i kan i lawm. Nanmah nan tlang aunak zong tuang hram ko seh ti kha Dr. Boy sinah khan lawmhnak bia vun chim kan duh i tuzan ah pakhat te keimah nih kan leh lai i na min cu ka hei chim lem lai lo natein nangmah nih comment na ṭialmi kha naa theih ko caah khan Rungtlang kan kah le kah lo kong hi tuzan ah chim kan i tim lo. Kan ralkap hna rian ah kan chiahmi si. I tahchunhnak ah pakhat ei ti u si law kanmah hi supporter kan si i kan ralkap hna kha ya Rungtlang cu 2025 ah kan kah lai nan ti lo ma ya nan kah lo hei tin hna law kan ralkap hna nih zeitindah kan leh lai? Cucu a kan lehmi cu tah kan cohlang lai ma? Kan pom kho lai ma? Cu ve bantukin tu zan ah 2025 a dih le dih lo kha kan khiar lo. Zeidah kan khiarmi si? Mipi sinin zeitindah bawmhnak hi kan hmuh khawh lai i kan i timhmi hi kan tuah khawh lai timi hi kan ralkap nih an i timh pengmi si. Cun nan commenting kha vun kiar ṭhan si ahcun Hakha nan khangh dih lai ti rak si kha. CDF Hakha nih zeitik hmanh ah inn le lo zong an khang bal lo i inn le lo zong an boh bal lo i Hakha zong an hrawk bal lo. Aho nih dah hrawh? Kan duh lo nan timi, kan duh lo kan timi, kan ral si kan timi Min Aung Hlaing a tapeh pawl nih an hlohmi si. An khanghmi si, an hrawhmi si. Cucu na duh zong ah duh lo zong ah ka duh zong ah duh lo zong ah cucu a dikmi si tiah tuzan caan ah 90% or 95 maw chim ngam ding si. Cucaah kah le kah lo kong kha kan buai lo. Na lo hma te, ka lo hma te, kan nih zei supporter nih zeidah kan rian si? Tangka kawl si. Tlang au si. Li le hrawhrawl in tlang kan au lo. Kan ralkap hna nih au an ti ning kan au mi kan si. Cucaah nang le kei cu chawva thawhtu ding kan si. Thla campiaktu ding kan si. Cucaah khan zaangfahnak tein Hakha kah le kah lo kong kha biatung kha tam tuk in dirh lem hlah usih. Khan i khan thil ṭha a chuah piak pi lem lai lo timi te kha ka vun chim duhmi si. Ka chim sualmi um cule ka khan rak ka theithiam seh timi te kha comment ṭialmi sinah vun leh vun duhmi si. I ka hin kan ralbawi kha okay vun i menh lo hin a biahalnak kan tuah sual ti kha ka vun phang i a si ahcun vun chim awk ṭha lai ma tunai na bia khan kan ral Hakha mipi nan biapi tuk cun nan fale CDF Hakha ah rak lut hna seh tiah nan ti hna i a cawng an piah na timi te kha zei bantuk dah an i silhnalh zei bantuk dah a cawng an piah a tlangpi in nulepa nih pakhat cucu chim awk ṭha lai maw? Cun pahnihnak ah lawng kasa lawng si loin atu ah lawng kasa in pinlei ah kan dothlennak caah a ṭha lo bik, hna a hnok bik, ṭih a nung bik, fih zong a nung bik kanmah kan Halkha khuachung ah kan ralkap pawl nih nan va tuah khawh rih lo le tawlrel khawh rih lo ka phundang va um ko seh. Nan caah cawlcanghnak a har tuk kan in kan in theihthiam hna. Cucu lawng ka sa leng in zu le sa kha cu va um cang ko seh, a niam lei va ti ko te. Cucaah mah leng in zei bantuk dah ṭih a nung bikmi nan hmuh chungmi si, fih a nungmi zong a si ah zoh awk zong ah aa tlak lomi tahchunhnak pakhat te ka vun chim lai. Mirum pakhat a si ko na tein Direct in mi an bawmh ngam lo zongah indirect zong in bawmh kho ding dirhmun an si ko natein a bawm lomi hei ti bantuk te kha tahchunhnak ah ka vun lak lai i cu he pehpar cun pahnih te cu vun ka let law ka vun duh ko. Nu le pa nih zei bantuk dah ralkap chung luh ding ah a cawng an piah bikmi si. Cun in lawng kasa le phe wine leng in zeidah ṭih a nung, fih a nung, huat a tlai timi te kha mah pahnih te cu vun ka let ding in kan vun sawm ṭhan. Ka lawm. Hakha chung nu le pa fuat cu na kan fuat ngai ko le natein ka ngaih a chia ngaimi cu kannih police department hi kan dirnak cu a sau cu a sau rih lo. Mah hlan ah hin CDF Hakha ralkap zong hin ka rak um. I kum nga bak ka um cang. I keimah ka sining te vin i chim ta hin cun ka fanu thlariat a si hin tintang kai ah ka kal. Mah hnu cun atu tiang hi ramtang ah ka um. I naite nawn ah khan naite nawn te cun ni kum zong ah si ko tu kum zong si ko. An fale hi CDF ah luh duh tukmi han um. An rak ra. An rak ra i zankhat zan hi an um. An nu le an pa nih an rak auh hna. Ka fa aw, mihin na naupa hi cu ah ral zong a tu kho lo ah, zeihmanh a si lo ah, Mah caah cun kan auh ṭhan ko lai a kan ti. Ah, amah lungduhnak si ko ngat seh. Mah lo ahcun hmailei ah dothlennak a dih tikah ah, tonbia a si te lai i hin kei cu ka nu ka pa na ka thlauh ruangah ah, hihi dothlennak ka kaa tel kho lo hih tiah an ti te hna lai. Mah nak sa cun hika zawn te hin um ko ngat seh. Hika zawn ah hin ramtang kan um ko nain sianginn zong kan kai ko. Cun kan ngandam lo zongah ngandamnak a ṭha bik in kan hruaitu te nih a kan zohkhenh ko. Eidin a si zongah hnipuan hruk-aih a si zongah a kan zohkhenh ko. Cucaah cun amah lungduhnak te hin nan zulh ko lo tiah ka ti hna tikah a si kho lo ah an ti i an auh riangmang i vei ah Kawl lei ah an kuat hna. Sianginn an kaiter hna. I khi kannih hi vei kan lo. Nu le pa ngei lo kan lo. Kan nu le kan pa nih hin a kan thlauh cio ve ko. Nabal tein a donghnak cun kan nu le kan pa nih hin dothlennak hi zeidah si timi hi an i fiang i a kan thlauh ti lo. I atu bantukin Hakha khuachung i kan nu le kan pa uh, zong in nan i fianmi cu nan i fian hnga dingmi cu dothlennak hi uh, kanmah innchungkhar pakhat ca lawng ah si lo sang le veng in khua le ram in miphun in a kalmi a si. Cucaah nan fale CDF a luh, luh a duh komi cu rak thlah ko hna u. Kum a tling komi khi cu kan hnulei zarh zarh uh, kan hnulei zarh ah ngakchia pathum tete an ra. An kum hi kum 11 kum 12 an si. CDF ah kan lut le an ti. Kir u ka ti hna i an duh bak lo. Nanmah bantukin vei hriam i tlaih in cawcang kan duh ve an ti. An lungtak a si le si lo cu ka va thei lo ngakchia an va si tikah i kan sin ah zan an riak. Meithal ka beiter hna i an bei kho lo i a kan nih cu rawl chuan lei tu tak kan um ko a kan ti anmah hmanh nih. Cutiang in fale nih lung ram le miphun caah lungthin an ngeih a si ahcun kan nu le kan pa a biapi taktak mi cu nanmah nan si ko timi ti kha pakhatnak vun chim ka duh. Cun Hakha khuachung ah tu lio ah kanmah kan rianṭuannak zongah uh, a nuam lo taktakmi uh, fih a nung bakmi cu zeidah si cun Hakha khuachung ah cawlcangh kan i tim. Tikah nan fale cu na kan theih, na kan hmuh pengmi kan si ko. Cawlcangh kan i timh si cun dai tein i theihter loin mi zong kha thawng va pek len loin nanmah um te khan um ko u. Na kan hmuh le cangka in khin dawkaw ralhrang kanmah tu khi Hakha khuachung kan luh ah khin ralhrang kan lo. Thawng nan i thanh dih i a donghnak ah ralhrang sinah a phan i mi kan tlaih hnga dingmi zong an lau i an chuak ngam ti lo. Cun kan hnulei ah pakhat online zong hi media zong uh, a min cu ka chim ti lo i a nuam lo ngaimi cu kannih hi minung pakul 30 in Hakha khi a kap ding kan si lo palek kan si tikah mi a tlaimi kan si tikah uh, minung pahnih thum pali nga tin khuachung ah hin kan cawlcang. Mah hmanh ahcun meithal puah loin hriamtu cu kanmah kilvennak tu ah uh, kan i ken. Nabaltin meithal puah loin mi a tlaimi kan si tikah thlakhat thlahnih chung mah minu mah mipa hi kan tlaih lai tiah kan dawi riangmang i kan tlaih hlan ah online ah nan rak thlah ziar. Tikah mah pa kha kan tlai kho ti lo. Tikah mah kha thlakhat thlahnih caan kan pekmi vialte kha Kannih ca cun a har tuk cang. Kheng chung thlet bantuk khi lo cang. Kan tlaih dih hnu balte a konglam a sining na va phawt ah khin cun a poi lo. Khatika kan khuachung cawlcanghnak ah cun mipi zong a biapi bak, ma cun media zong kha a biapi bak. E mah kha pawl kha fuat a tlai bikmi a si. Cun atu ah khuachung ah uh, a hlei in anmah ralhrang nih an phoihmi um. An phoihmi a min balte cu uh, khuachung ummi nih cun an theih ko le ka hei chim duh ti lo. I kanmah bantuk bakin hriam i ken bakin cycle bakin a vakmi an tam tuk cang. Khakha pawl kha Hakha khuachung ummi mipi zong nih thawng pek khawh rak kan zuam piak ve u. Thawng rak kan pe ko u ka hin kanmah nih zeitindah kan cawlcangh lai timi tu kanmah tein kan i zoh lai. I thawng pek khawh rak kan zuam u. Nabal tein kanmah khuachung ah kan cawlcang kan cawlcang cang lai kan ti tikah rak kan ṭhial tak hlah u, lau hlah u, rak kan thlauh hlah u timi te kha vin chim ta ka duh si ka lawm. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Na biachimmi comment pek hlan ah ka hin ah kan ngaihchunh kan fanu hniang zong seh a lai zong seh upa bik zong seh farfar kan vun sawm lai i ah tuzaan i ka hin kan ralkap ah ralkap zong seh police department zong seh mah sinah lawmhnak bia thapeknak bia ah comment pek dingin caan kan vun pek lai i mah comment na pek dih cun tuzaan i hla na sak dingmi te kha vun sa law. Ah, hlasak zong hi tlawmpal relax pakhat si ve kan vun relax ta lai i comment peknak lei le ah, hla hla ngai ding in mipi zong kha kan vun sawm hna. Siseh farfar kha nangmah. Pufung ka lawm tuk. Atu zan zong te hi bantukin tlangaunak caan a kan petu Pathian a min hmasa bik thangṭhat si ko seh. Cun kan ralkap zong te khin na kan ṭhutpi kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Hla kha ka vun sa colh ko lai i Sersiamtu Bawipa timi hla in a thar in thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Sersiamtu Bawipa kan caah hin na ṭha mi vialte ca zongah a ṭha ee. Thleidannak um lo kan dirhmun tawk cio in zohkhenhtu Bawipa cu a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u sunlawinak amah ngei seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Sersiammi lakah a kut chuak minung hi huham ngei cungnung bik mi kan si. Nitin te tu bang khal le kil ven kan si Bawipa cu kan ca a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u sunlawinak amah ngei seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Cawlcang kho, hol kho, thil vialte hmu kho le theihngal khawh nak petu zong a si. Amah sunglawi in kan aw ngeimi vialte sang sinah hlor u si Bawipa ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u sunlawinak amah ngei seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u sunlawinak amah ngei seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Man loin pe siangtu Bawipa a si. Ka lawm tuk. Amen. Kan i lawm tuk. Mah hla te cu ka bai hat bak mi si ka kan vun thunh deng na te na aw ka hrawh dih sual lai ka ti ka vun i mute ṭhan a si. Na sakmi Bawipa nih sunparnak ta si ko seh. I mah hla te chungin pakhat te vun char ka vun duhmi cu ni ceu le zil thli dawh thli thiang khi Bawipa nih man pek loin nitin te 24 hour kan pek. I Pathian nih a biaral ka i ka chim sualmi sin ka ngaithiam selaw tu zan caan ah chim ka duhmi cu kan ralkap hna zong nih an ngeihmi nunnak pakhat te kha rak a lak in miphun ca an pek ve cu. Cucaah ka him peng lai, na him peng lai tiah ahohmanh nih kan chim kho lo. Tuni tiang Halkha i khi tluk zalong te kan um khawh rihmi khi ralhrang an ṭhat tuk ruangah a si lem lo cu. Rawl eimi nih cun thei ko hna usih, hna a theimi nih cun a ngeimi nih cun thei ko hna usih. Kan ralkap hna nih si khawh chungin police department in siseh, cunin hriam in cawlcanghnak in siseh, operation in siseh, an cawlcang i reko a lamkip in ti ruangah tuni tiang khi na unau na chungkhat na miphun zalong te an cawl khawhnak khi cu cucun na pom lo zongah nang ma nawl na duh lo zongah nang ma nawl sinatein cucu bia cu ka chim ngam bak a dik mi si tiah ka chim ngam keimah ka fim thiamnak ruangin ka chim mi si loin a dik bak tiah kei nih cun ka pom i nang ta na pom maw tuzan ah rak i ruat cucu a herh tukmi a biapi tukmi si Siseh, comment tam tuk pek ding ahcun caan ka lak tuk lai caah khan ka hin Pu Siang kha kan vun hal lai i cunin nangmah zong nih kan hal dih hnu ah kan ralbawi ka hal ding na vun ngeih ve si cun halnak caan zong kan vun peh chih te lai i Nangmah nih tah atu Hakha hi tluk lawngkasa a tamnak zei ruangah dah si tiah na ruah? Zei ruangah dah kan ralkap hna nih duhning in an cawl khawh lo timi kha ka hin tampi chim cang. Nangmah nih tah zei ruangah dah si tin na hmuh ve? Cu lawng si loin NA president pakhat na si ve caah kannih EC upa hi tlangaunak ah aa telmi nak cun tam deuh zong na rian zong a tam deuh i tam deuh zong na theih lai timi kha tuzan caan ah keimah nih ka zumh caah khan zei ruang dah firkhut hi tam khun zei ruang dah ṭhawn ning tluk in kan ṭhawn lo nangmah nih na hmuh ning te kha vun kan chim law cucu na chim dih cun ka hin kan ralkap hna sinah biahal ding na ngei maw na ngeih si le vun kan peh piak ding khan Pu Siang kha upat upatnak he kan vun sawm. Siseh, Pu Fung si, na biahalnak kha hika i a kan ngaimi pawl zong nih khan atu nai biahalnak kha vun i let nan thinlung tein vun i let cio ve tuah ti kha ka vun duh ngai. I pakhatnak ah keimah ka hmuh ning tiah khan cun a ram cu va rawk a va rawk cang i ti. Asinain Khrihfa ram kan si. Laimi cu Chinmi cu Kawlram chungah Buddhist ram zakhat tah 98 hrawng Buddhist ram simi ah Laimi cu 100% Khrihfa kan si timi khi uang ngai kan rak chim tawnmi si pakhatnak ah. Asinain nihin ah zei ruang dah Hakha khi tluk biakinn a tammi sangkip ah biakinn um ko mi ah khi atu bantukin sualnak tam timi kha a phi cu pakhatnak ahcun Pathian thei lo kan tam, Pathian kan thei ti lo tinak kha si. Ka lung ṭha lo ngaingai mi cu Hakha minung thong 40 50 ti hmanh atu bantukin kan si ahcun Aizawl bantuk minung ting nga ting ruk minung kan karh sual ahcun kan lo lai kan control lai lo kho ti lai lo kan rawk dih lai. Mah ca khan a biapi cu Pathian kan thei lo i ho cungah dah mawh kan phut deuh lai van ti ahcun Khrihfabu hruaitu hna te kan pastor te tampi an um tunai i hika kan policy officer chim bantukin sangki pin sang upa zong kan um hna i zeng sang upa hna zong le zeidah rian an ṭuan kha ka thei lo ti an um um lo ka vun thei lo tunai nang man kan thei deuh le Hakha i hruainak sang upa hna ta tlau dih cang man um ko ma ṭhat chiat ah mithi thi lawng man topi kha bantuk sang chung ummi hna ti dah zei kan ti lai ana si lo man i cawnpiak awk tal ṭha lo ma a kha kan sang si kha ma te cu kan tuah piak lai ti bantuk in nawlh awk ṭha lo maw i pastor le zeimalo Laimi zong an i tel na ti ca khan maw Kawl kha cu kan va chim lo i an um ve hnga ti kha cu Pu Fung a phi khi a har ngai a tuan te cun zei kan ti lai bialehnak ngaingai cu a vun har ngaimi si Kawl nan va tuahmi kha cu ralhrang zong na pehtlai kho va kal kho seh Laimi hrimhrim nih kha bantuk kan i tel i kan tuahmi kha cu a pakhatnak ah Khrihfa kan si lo ti kha Khrihfa ṭha kan si lo nak kha fiang ngaimi si. Atu atu bantukin CDF zong nih khan a kalpi cuahmah lai i palik hna zong nih tu city police hrimhrim nih cun tunai comment zong a um ko kha nan tlaih awk hrimhrim in si tawinak hmailei ah tlaih piak kho kan zuam mu kha bantuk kha cu Hakha hin kha bantuk kha um hlah seh timi te zong khan an target a um ciami zong si ko i rak kan zuam piak rih ko timi zong kha vun ca ka duh i vawlei cungah a nuam bik mi hi hmuh khin a tlawmnak crime a tlawmnak hi khoika poah ah hin a nuammi si a man zong fak kun ti bantuk kha si Hakha zong hi a nuammi khuapi pakhat ah siseh ti kha kan saduhthah cio si ca khan hmairet tei kan mak piak rih ko timi khan vun pe ning law question a halmi tu ah khan cun Khrihfa ṭha kan si ti lo kan tlawm ngai cang Hakha hi kan tlau thluahmah cang timi tu kha ka bialehnak siseh pafung cun biahalnak keimah zong vun i ten ka duhmi cu kan kan palik bawi sinah biahalnak pakhat te vun pahnih bantuk vun tuah duhmi cu nan tlaihmi hna lak in te nan tlaihmi hi nan va tam ngai lai zei bantuk case dah tam bik aa thuat bik mi te zei bantuk case dah aa thuat bik nan tlaihmi hna tam bik timi kha ka biahalnak pakhat si lai cun a pahnihnak ah cun palik na vun ṭuan hnu ah zei kan ti lai zeidah na khuaruahhar deuhmi zei bantuk sualnak hi dah Hakha level in zei bantuk sualnak hi dah na ruah lo pi kan ti lai ma a um timi te kha theih ka vun duh ngai. Bible ca i zei kan ti lai Khrihfa kan si ca Bible ca vun tel ka duh mi cu Solomon siangpahrang pa nih bia ceihmi hna nu kha te an fa baka tha in ei cang cu an ram kha te an pam i kha bantuk kha si a hnu ah a nu taktak nih cu a fa kha thah siang lo timi kha kan theih cio mi kha si Hakha ta zei bantuk case dah na khuaruahhar pah mi ah zei bantuk he si timi te kha ka vun hal ka duh mi si i bia he kan duh pa ve cu te theih hna he kan duh pa ve minung tabaw a si a kan ngaitu hna zong na khan vun thei ve hna si ti ka duh ca khan mah te kha vun kan share ta lo ka vun duh ngai ka lawm. Hakha tlaihmi cu an tam i kan tlaihmi hna chungah hin buai buainak a tuahmi le fir hi a tam bik si ko. I mah lak chung ah hin kanmah sin zong ah hin a phanmi an um i mah a phanmi hmanh ah hin Pathian dawtnak a thei in mi zong an um. Tampi an um. Kan tlaih dih hna hnu in thonginn an chuah hnu ah i buai le fir hi a tam bik cu kan tawlrelmi a um. Cun mah lakah Hakha khuachung ah case kan tawlrelmi ah ka khuaruahhar taktakmi cu aa dothlennak hnu in hin Hakha khuachung a ummi mipi hi kan hak a kau ngai. Hakkauh duh ruangah kanmah mino sinah a rami hi an tlawm ti lo. Mi hakkauh te hi si ko. I a case kha cu nan vin theih ko lai, nan i fiang ko lai. A ruang a ruang pin a detail pin ka vin chim ah khan cun a sau tuk lai caah khan dothlennak hnun hakkauh in hin case kan sinah a phanmi hi tampi um i mah hihi ka khuaruahhar bikmi si ko. Mah hlan cu Hakha khuachung ah a um vemi ka si tikah ramṭhat lio ahcun mantuk hi ka thei bal lo. Nabal tin atu hnu ahcun a tam taktak. Ka lawm. Siseh, hak ko timi tia khan nan thei ko lai na vun ti nangmah nih khan kan thei bak kei cu ka thei bak lo a ma kha a tlawmpal te ca vun ka tet piak lo ka vun duh ngai mipi theih awk deuh ṭha mi mu minung min kha tel lim lai lo ca khan zei bantuk hak ko nak dah ma cu a si timi te kha thei ka vun duh ngai e chim awk ṭha ma ṭhat lo cu poi lo mu keimah kha ka thei bak lo. Siseh a vei ahcun tlawmpal tein ka va chim le keimah department hin cun kaa sai kaa sai lo ti nak san a sign cu kaa sai ve ko natein keimah nih biakhiah awk a ṭhami thil cu a si lo. Asinain hmunram hmunram kan i cuh, inn hmun kan i cuh, ram kan i cuh, cun a um bal lomi phaisa i thlen pawl khakha pawl kha si ko. E hakkauh cu si ko. Kan hakkauh ruangah ram ṭhat lio ahcun khakha ram cuh kong le hmun cuh kong zong kha a um cu um ve ko nain atu bantuk in hin kan linsa lo. E atu balte cu a linsa taktak Hakha khuachung cu zoh cu kan chia ngai. Mah te kha si ka lawm. Siseh ka lawm ka lawm ka lung si ka lawm bak si. Phaisai thlen te vawlei cu hmunhmai cu ram chiat chinchap a holh kho rel deuh paoh pe tei biatak tein an zia puang te nak si cu. Siseh ka lawm Pu Fung ka lawm. Siseh kan i lawm. Ah, Salai Bawi Cinzah, Dr. Bawi na cung kan i lawm. Si, tuni tiang negative in nan kalnak kan hmu hna lo, nan kal nan biachim holh rel tete si. Kanmah zong kan i ralrin bikmi cu khakha si. Positive in biachim le cu lawng si loin biadik kan ṭan khawhnak ah dingah kanmah zong kan i zuam bak kan tlamtlin lo buin kan i zuam bu hmanh ah hin kan tlinh kho lo. Zei ruangah ti cun vawlei cu tlinnak ram cu a rak si lo taktak cu ta. Natein Bawipa nih rem ti cun kan tling ko lai. Positive lei paoh in kan kal cuahmah ko lai kan dongh tiang timi kha kan i zuam lai timi te kha Dr. Bawi i comment a pekmi te chung ah khan tlawmpal te vun chap ka vun duhmi si. I pakhat te kan tlangtar kan vun thlau nak hnga lo ding caah Joinya te kan vun lut ta lai. A si, kan hramthawk ah ka rak chim cang bantuk khan mipi sinah bawmhalnak, nawlnak, sawmnak kan rak tuah cang bantuk khan tuzan kan ṭhutmi hi Rung operation caah lucky, lucky ticket zuar ding in timhtuahnak tuzan in kan thawk cang. Kan zuar cang. I amah balte ticket kan kut cungah tlamtling in a phak rih lo caah khan kan rak tam kan rak chim lo i si. I hihi kan i hmaithlak bikmi a pakhatnak cu rung operation caah ticket kan zuar dingmi kha tuzan caan zongah cawk khawh si cang timi kha pakhatnak ah vun thanh ṭhan kan duh. I cawk a duhmi sawngkhat ah 50 te a si. A tlawm bik minung pakhat nih sawng hnih cio tal cu dollar 100 man tal cu rak kan bawm hram ve u. Cucu ram le miphun caah na ṭuan a si, ka ṭuan a si. Rung operation zong Bawipa nih hna a tlak si ahcun kan chim ti lai lo kan ti zong kan chim lengmang hau i hna a tlak ti si ahcun ruah lo pin tuzan zongah Drung ruah sur in sur tiah aho nih dah chim khawh, aho nih dah kan chim khawh si lo mei. Tu hi CDF Hakha zong kan sign lam ngai lai, Rungtla Au Thawng zong kan sign lam ngai lai. I cucu a ruang um i Pathian lawng nih theih ti ko seh. Cucaah tuzan i kan zuarmi ticket hi rak kan caw ve hram u. A bikin online in cawk khawh si, pumpak zong in form chon khawh si, zel in i kuat si lai i ticket kan zuarmi kha Rungtlang Au Thawng kan zel ah khan rak kuat si lai i kan kuat tik balte ah na kuatmi na min le na form number tar cu pel lo tein rak kan ṭial piak chih ti kha vun in sawm kan in duhmi hna si. Tuzan caan ah kan zuar khawh lo zongah atu a ra lai dingmi Friday zan khin cun thazaang bak chuah cio hna usih. Sawng hnih na kan cawk khawh lo zongah sawng khat tal cu cawk khawh i zuam hna usih. Sawng khat ah 50 te si. I Bawipa nih rem ti cun tuten kan ṭi ka zuar hi a donghnak zong a si kho mi si. A donghnak tikah kan ngol lai ti kha si lo maw? Bawipa nih a rem a ti cu a donghnak zong si kho si timi kha sullam ngei mi te si cu ta cun thazaang chuah kho hna usih, i zum ko hna usih pakhat le pakhat inn le lo Rangoon ah an cawk, Thailand ah an cawk timi kha tuni ah a phi a chuah lo cu zei ruang dah chuah lo biadik a si lo caah a tlau ko cu si lo mei. Biadik si selaw aa pehzul aa pehzul lai i kha bantuk a hmangmi kan ralbawi chung an um tak cu atu ah hin cu ralbawi CDF Hakhan ralbawi ma cu cu zei kan ti lai chawva a ei ruangah thong a tla cang an phuah cang timi a um cang lai cu biadik a si lo ruangah a tlau cang cu mah ruangah khan tampi lehnak kan rak tuah lem lo i biadik si hlah siseh law cu tuni ah hin bia hi a kal peng lai i zeimawzet kan ralbawi hna zong rian dinhter thongtlak action lak tiang khan a va cang cang. Atu a tlau zei ruang dah a tlau? Biadik a si lo ruangah mi tuaitam mi hmurkan a chuakmi sa si. Cucaah cun kan ralkap hna hi zum ko hna usih. An tuah ko lai. I cu vial siseh tam tuk kan pil sual lai te chungah. Cucaah cun hi hi rung operation ticket hi tuzan in zuar hram kan thawk cang. Song khat a 50 te si. Ramkip ummi Australia an si ah, Norway an si ah, Canada an si ah, USA chungin a pikin thazaang chuah hna usih. EC chungtel 90 le pazat dah kan si cu pusiang ka vun phil hei cu kai ka thluak 90 le 93. 93 kan si. Minung pakhat nih sawng hnih cio kan lak cang atu ah tangka a pe cuahmah mi zong kan um cang. Cucu rianṭuantu kan si caah zaanghlei kan cawi ve ding si lo maw tiah kan vun ti cang. Cucaah cun tuzaan i kan vun chimmi hi hi ticket te hi a lak si lai lo, a sawsawh si lo. Cucaah cun zuar hram kan thawk cang. Timi Pu keimah nih cung kan bawmh ta le cung eh siseh kha kan ti ve. Siseh mipi pawl nih lok an lak lo sual lai. Cawk kha Pu Fung nih chim bantuk tuzaan na cawk khawh si cang. Song khat 50 sa lai te. Song khat 50 si song khat in a cunglei paohpaoh song hnih song thum song li song ah cawk khawh si lai. Cun tuzaan in khan cawk khawh si cang caah khan kan zil number khan tunai hi kan rak ṭial ko i ticket te rung operation ticket nan ti lai ma ticket nan ti zong khan a poi lo te ticket ca timi te khan note te kha te note te kha rak ṭial u law mah cangka khan tuzaan in zil in na kan cawkmi vialte kha nan min te le tunai pafung chim bantuk khan nan min le nan phone number te kha rak tel u law Tuzaan bak ah khan ticket kha kan i kuat colh hna lai. Te ticket kha hmaan nih kan thlak lai tha ti khan mah hmanthlak ah ticket i serial number ti khan kan i kuat colh ko hna lai timi te kha te thiang dong vun chim ka duh cun a laksawng ah khan 2025 si ti loin 26 model iPad a ṭha bikmi cun iPhone 16 Pro pawl kha pahra hrawng laksawng kan chiah a ruang cu sawmma ti nih khan laksawng kha ting ceu dih hna si tampi nih ti kha kan duh caah khan iPhone ṭha mi lawng te farfar na kut beng cangah paoh men lai ka ti se te te phone cu te hika cu kan herh dih kan duh dih mi kha si telephone dollar 50 tein iPhone 17 van i cawk khawh timi kha fawi mi si lo CDF kha bawmh pa zong si lai cun paoh ding chance ka tam tuk nan nei keimah zong tu hi ECF pahnih ka cawk cang pumpak zong ka cawk rih thaizing zong ka cawk chap rih lai ka ti ruang cu iPhone thar te kha thlen ka duh ve cang ca khan telephone thlen duhmi vialte kha kan caw cio 50 te lawng sip khat ati si ko cu tam deuh song tam deuh kha tei kan mak piak ko u timi te kha tlawmpal kha cawng ya kha ka mun lut laksawng kha phun hra hrawng kan tuah iPhone product lawng te si lai iPad ṭhami iPhone ṭhami lawng te si lai timi ti kha mun nawl chap ka duhmi si. CDF Hakha kan nau le hna tu bantukin bawmh caan zong si lai cun sung zong paw lo ding laksawng ti zong kan ser timi ti kha Pu Fung tlawmpal te ka van in chap piak kha lawm. Ok, siseh, na vun ka bawmh i ṭha tuk, a vun ṭha chinchin. Conia hi nang ta bak si. E, kan i lawm. E, kan biahalnak ah kan vun peh lai ka hin kan ralbawi zong a vun ba pah lai te. Biahalnak pahnih thum kan vun tuah lai. Cu dih cun tlangkawmhnak lei maw dangdang lei dawh kan vun kal ṭhan lai i. Um, Tunai i na vun chimmi ah khan tender kong te vun hal kan van duhmi si. Tender hi thawngpang zong a vun dai ngai i tender hi a fawinak a chim cu atu ah Hakha tender ralhrang lei nih an offer mi um maw? Tuah ding ah mipi sinah an cheh zalo an cheh mi um maw? A um si ahcun mipi nih cun dah an cohlang maw? Zei bantuk minung nih dah an cohlan? Cun a herh si ahcun zei bantuk minung nih dah an ṭuan? Timi tiang zong kha chim awk ṭha cun vun kan pehpiak chih lo te. Asiloah tender hi atu Halkha a um bak lo i a dir ko dah timi pakhat te kha pakhatnak ah vun kan let ding in kan ralbawi kha Kam lok kha kan hal ṭhan. Ka lawm. Tinder hi cu aa stop lo. An ṭuan cuahmah lio si ko. I nikum nakin tukum hi a tam deuh. I an ṭuanmi pawl khi keimah tawk tein data ka lak khawhmi hin cun a tam taktak. Aho pawl nih dah a ṭuan ti cun kanmah Laimi lawng te si ko. Laimi lawng te tiah Kawl zong cu an i tel ve ko. I a tam ngai. I khikhi pawl action lak ding ah khin a vin har ngaimi cu company a min khan in khin an kal i tikhin tasin tasin in a tang pa lawng na khin a va ṭuanmi khi a lo. I keimah ka sining in cun dawi ka vin i harh ngai. I duhsah deuh in cun kan dawi cuahmah lio hna cu si ko. I Central lei zong a biapi ngaimi si. Central nih hin kan nih cu list a kan pek hnu in khuachung hin a cawlcangmi kan si tikah kanmah in hin Tinder kong hi cu duh paoh in tawlrel awk a ṭha lo. List a chuakmi belte kha cu kan dawi cuahmah ko hna. I nikum nak tukum cu a tam deuh Tinder hi. Teh khattelei zong cun mipi caah rian cu va herh ve te. Nanmah nih lungsau tein vun kan kalpi ko law action law awk mi tete hna vun ṭhat pah ko hin cun vun kan lak piak ko cang lo ti zong khi kan keimah pupak cun ka hei duh ngai te. Keimah ka pupak ka ruahnak sawh ka si. Keimah nih zeihmanh comment peknak nawl kan ngei hna lo. Cucu keimah ka ruahnak si. A si ahcun phundang deuh ah kan vun pet ṭhan lai i ka hin Pastor te ka ti ah khan aa tel lomi kha ka hal duhmi nan si lo. Aa telmi tu kha tuzaan i kan ralbawi kha ka hal duhmi si. I kan hnulei tlangaunak biahalnak kan tuahmi hna ah pastor te zong an i tel timi kha ralhrang lei ṭang. Cucu nanmah police department bak nih khuachung cu ṭuanvo si khawh chung in nan lak. Kherhlainak a tuahtu zong nanmah nan si bak caah keimah nih nih cun nan theih lai ti ka ruah. I cucu chim awk ṭhat ṭhat lo cu nanmah nawl si. Kei kha biahalnak kha keimah nawl si ve. I cucu pastor te an i tel timi cu a dangpi si loin tunai tender kong he khan pakhat te a pehtlaimi cu anmah pastor te zong nih khin company dang in maw min dang an bunh i silole Khrihfabu min hna kha an vun bunh luklak i cuticun tender an ṭuan ti bantuk kha kan theih. Cucu a dik maw dik lo chim awk a ṭha ma ṭha lo nangmah nawl. Cun a pahnihnak ah pastor te hi kap hnih in an dir ti si. Kap hnih ti tikah Kawl holh cu nan theih ko i na phet chun kap hnih zum te nu zong a si pa zong si nu dok zong si pa dok zong si hei ti ko hna seh fawinak an te kha bantuk minung pastor zong kha an um ti si. An Khrihfabu min tiang zong an chim na tein kha tiang kha cu kan chim lem lai lo kanmah nih chimnak nawl kan ngei lo i te i mah zong khan um i cucu ralhrang lei an hmuh tikah ralhrang lei a nanmah cu pei nan si tiah bia chimmi cun kan ral kan mipi ralkap hna cu oh nanmah cu pei tiah ti a dirmi zong hi an um bak ti kha kan theihmi si. Cucu pahnih cucu cu tah nanmah nih tah nan theihmi hna an um maw a si ko ma si lo dah an min theng kha theih kan duhmi si loin an si ma si lo an i tel ma tel lo timi te kha ma cu pahnih te cu vun kan let ding in kan ralbawi kha kan vun sawm ṭhan. Si Tinder kong han pehtlai in biaknak zong hi an i tel ko. I pastor te zong an i tel ko. Cucu hika zawn ah hin an min kha cu langhter lem kha hau lo i saya satan in kan ngei dih ko. I an i tel bak. Cun pastor lawng si loin Hakha khuachung mirum zeimaw zong kanmah sin an rat ahcun nanmah cu kan i pek ko hna cu ta, kan i hlut ko hna cu ta, a kan ti. Kanmah sin phanh ahcun daw ngai le rem ngai in um nabal tein Hakha an va kir tikah ralhrang hen naihniam tein an ṭhu i an dirṭi ko. Tampi kan theihmi hna an um ko. Nabal tein anmah nih hihi Rungtlang au thawng hi zoh hna selaw atu ah hin kan tuah ding si maw si lo timi tu kha vin i ruat te hna selaw. Hello. Ah, ṭha tuk. Okay. Cucu tah vun peh rih ko usih law cucu pastor te an si ah Khrihfabu an an i telmi si ah cun mipi kan unau hna a simi mirum chung in zeimawzat an i telmi nih hin kan dothlennak hi a dawnkhang maw hnahnok an si maw, lamkhamtu an si maw ti kha na hmuh ning te tawifiannak tein kan kan dat kho lo. Ka chim ka relmi ka palh sualmi um sual si le cu mipi zong si ah ka a kan zohmi zapi te zong si ah rak kan ngaithiam hna seh law. Tinder kong hen pehtlai in hin vin chim rih ka duhmi cu kanmah kan pastor te cun biaknak in si ah Tinder an ṭuan cang a si ahcun atu lio Hakha khuachung ah ram a chiat cang caah kan ram a rawh cang caah mipi sawsawh nih cun Tinder ṭuan lo in cun an um kho ve ti lo. Mah caah biaknak in pastor in Tinder tiang aa ṭuan a si ahcun a dang kha cu thlauh cu an har bak cang. Mah caah cun Na na ko ko. Aw, an tuah lo khan cun a dang zong he kan thlauh khawh ko hna hnga. Biaknak pakhat pi pastor pakhat pi Tinder na tuah te vin tlaih ahcun kan nih ne le Khrihfa ram kan si fawn i kan phung le kan phai cun aa dohkalh bak mi khi si fawn. Mah tikah khin kan tlaih hna lo, an nih vial nan tlaih hna lo, an nih vial nan tlaih hna ti kha a ra hui ṭhan i mah caah cun kan pastor te nih hin cun Tinder cu rak kan tuahpiak hlah u law ti kha vin nawl ka duh. Ka lawm. Okay. E Khrihfa keimah nih cun Khrihfa zumhnak le kan kalpi mi le dothlennak kan kalpi mi hi cawh awk ah a ṭha lomi tampi um in ka hmuh. Cu ruangah cun tuten ni pastor te hi ka vun telh lengmang nak si. Pumpak in huatnak pakhat hmanh um lo. Dothlennak ruangah aa tongmi lawngte si. I keimah ka hmuhnak ahcun dawnkhaangtu an si maw si lo hi dothlennak hi timi kha ka vun hal duhmi highlight takmi cu i ka duh ning cu na let lem lo natein leh lonak nawl zong na ngei ve ṭhiam keimah khan hal ning paoh na leh lai ti kha chimnak nawl ka ngeih lo caah khan nangmah nawl si ve caah khan ka vun chim duhmi cu pakhat te ka vun nolh ṭhan lai. Hi dothlennak ah hin hnahnok an si ko lo maw timi te kha keimah nih cun an si an si ti kha chim kha ka duh natein a chim lo. I a poi lo. Pakhat te kan van hal ṭhan duhmi cu hi dothlennak ah hin Mi mithmai zoh lo tein tunai ah comment pakhat kan donmi um kha mu Dr. Bawi nih a kan timi biadik kan ṭanh ding sin action kan lak ngam ding si ti kha a simi si. I thah le nawn hi kan duh maw tin kan duh bak ve lo. Keimah zong nanmah hmunhma ah va dirmi si ve ning law thah le nawn hi na duh maw ti cun duh ka duh lo ka ti ko lai. Natein kan dirnak hmunhma le kan rian nih a kan pek cang a si cun na duh zong ah cepa duh zong ah cepa timi kha dothlennak hriamtlai nih a kalpi mi si rua ti kha keimah nih ka hmuh mi si. Cucaah action lak hi a za cang ko lo ma timi kha kan vun hal pah lengmang nak kha si. I ka bia sau lai caah biahalnak te khon vun lut ko usih law. Tuten dothlennak ah a pastor te lawng si loin tender a tuahmi hna cunin mipi sin i a ṭang lomi hna hi hnahnok an si ko lo maw timi te kha kan halmi si i cu he pehtlai in biafunnak lei zongah vun cang pah selaw te a herh si le kan peh ṭhan te lai i mipi sinah khuanu khuapa sinah tunai i Pu Siang nih a chimmi khuabawi te khuabawi te hna kha an um rih ko lai caah khan khuabawi hna sin ah tah zeidah cah na duh? Tahchunhnak ah khuabawi cu mipi nih khanmi maw an si, ralhrang nih dah khanmi an si, hei ti bantuk. Ralhrang nih khanmi an si ahcun nan bia cu a ngai ma ngai lo, nanmah nan nan khinhmi hna tah zeitluk tiang dah an uak ma uak lo ti tiang kha vun hlai kan duh i natein kan hlaimi paoh khan chim si loin nangmah nih chim awk a herh ko na vun timi te kha mipi sin na va cah sik chim timi te kha vun kan pehpiak law tiah upatnak kan vun sawm ṭhan. Khuabawi hen khuabawi he a biapi a biapi bikmi si. I khuabawi le kannih police he i ṭhen awk kan ṭha lo. Mah tikah hin khuabawi in hin a rak kaimi hi kanmah nih kan tawlrel deuhmi a si. Khuabawi theih loin hin Khua chungah duh paoh in cawlcanghnak hi kan ngei tuk lem lo kannih hi. Khuabawi theihpinak in rian hi tampi ṭuanmi kan si. Cucaah khuabawi hi a biapi bak. I khuabawi le kannih cu naihniam tein rian ṭuanṭi peng khi a haumi si. Cucaah khuabawi zong nih kanmah theih loin a duhmi paoh zong kha tuah awk khi a ṭha lomi thil tampi um ve. Cucaah khuabawi hi an biapi tuk. I khuabawi atu ah ka vin theih pahmi ah mipi nan biapi tuk, sangchung mipi nan biapi tuk ka vin timi ah khan zeidah a si ti si ahcun Hakha khuachung cu kanmah nih duh paoh in rak rat in nang nang na buai tiah case a um caah taingsa a um caah tiah rak rat riangmang in tlaih awk a ṭhami a si rih lo, dirhmun kan phan rih lo. Cucaah sang chung i a ummi mipi nih khuabawi kha nan bawmh a hau. Khuabawi nih kanmah kha a kan bawmh a hau. Cucaah khuabawi nih na sang chung, na khua chung i a ummi mipi kha naihniam tein zeidah an chim, hi chungkhar inn khat, sang khat an ṭhut an dir ning zeidah a si timi kha khuabawi nih na theih dih a hau. Na sang chung le na khua chung i a ummi zei bantuk dah minung an si, zei bantuk dah rian an ṭuan timi kha khuabawi nih ṭha tein hlathlainak na tuah dih hnuah mihi cu thil hmaan a si lo, thil dik a si lo na timi kha kanmah sinah report pek ding kha si. Cucaah khuabawi le sanguk hi a biapi taktakmi a si. Na sang chung le na khua chungah kanmah nih rak rat riangmang in thil kan tuah a si ahcun cucu khuabawi le sanguk cu na um a hau lo. Cucaah nangmah nih na sang chung le na khua chung i a ummi thil kha cu nangmah nih na theih dih kha a biapi bikmi a si. Timi te kha vin chim ta ka duh i mipi zong Hakha khuachung mipi a hlei bik in Hakha khuachung kan ṭhut kan dir tikah nan fale kan si. Cawlcangh kan i timh tikah lau duh hlah u, ṭih duh hlah u. Cun nan sang ah mifir a um a si ah, macun ningcang lo in an ṭhut an dir a si ah, hika zawn hin pehtlaihnak nan theih dih ko lai. Rak kan pehtlai u, ṭih hlah u. Kannih Laimi cu zeidah kan ṭih ti si cun tayalu ṭuan hi kan ṭih tuk. I tayalu ṭuan hi ṭih duh hlah u. Nan pawngkam ah i velh, i sik, mithah lainawn a um si ahcun thawng rak kan pe u. A si khawhnak in cawlcangh khawhnak kan i zuam ve lai. Cu ahcun kan sang le kan khua le kan ram cu a him lai. Cucaah cun Hakha khuachung a ummi mipi vialte hna a lawng ka sa siah, sikvelhnak siah, mithah lainawnnak a siah thawngpek daithlang bak hlah u. Kanmah nih tayalu cu kan ṭuan ko lai i nanmah kha tette nan si te ko lai. Cucaah cun tette ṭuan zong kha ṭih bak hlah u. Mah cucu kan ṭih lo a si ahcun kan ram hi a ṭhangcho chin ko lai. Ka lawm. Siseh, kan i lawm. Mah kha kan van hal duhnak a ruang cu tuan deuh i kan thawk ka i comment pakhat kha hun leh ka duh caah a si. Mipi nih rak kan nampiak hna u tiah kan ralbawi nih a chimmi kha pakhat nih ya mipi nih nam ahcun nanmah cun nan um herh ṭung lo timi te kha leh ka hun duhmi si. Ralkap pakhat lawng in cawl khawh si lo. Mipi lawng zong cawl khawh si lo. Kan ṭuanṭi lawnglawng ah rian cu a tlam a tling lai i hlawh kan tlin ding khi si. Mipi zong nih ṭih ding si. Nanmah cu ramleng ah pe nan um cazin nan ṭih khi lai ti na si lai natein dothlennak hi tei kan duh taktak maw? Kan duh si cun a lak in pakhat hmanh a ngah lo. Hrinṭhannak, cun sualtlenhnak, Khrih Jesuh thisen thawngin a lak in kan ngah na tein a lak i kan ngah lomi cu kan zumhnak aa tel ve lo ahcun khakha Khrih nih a kan tlenh hnawhchannak thisen nih a kan tlenhnak kha kan co lai lo. Cucu kei ka zumhnak si, ka pommi si. Nang tah zeitindah na pom ve? Tuzaan a kan lomi chungah question kan tuan tuah kan duhmi hna si. Khamhnak cu a lak in kan ngah na tein kan zumhnak, kan cohlannak aa tel lo ahcun khakha a lak kha kan sinah a phan lo. Kan karlak ah dir ti kha kei kei ka pian ning si, ka cohlan ning si. Cu ve bantuk in dothlennak tei kan duh kan ti mipi ralkap sinah kan ṭang ko kan ti ṭung i harsatnak pekchannak, intuarnak, ṭanpinak kan ngeih ṭung lo ahcun khakha nang le kei kan bia chim tikah kan lih si. Tuzan caan tiang zei ruangah dah online ah kan ṭhut nan ṭhut, zei ruangah dah nan zoh kan zoh, vau ruang nan zoh kan zoh, te dothlennak he tlang aumi paoh zei ruang dah nan zoh kan zoh. Zoh sawsawh in a zoh in nuam sawsawh in zoh duh hna hlah usih. Kan caan lam a pam, kan mitkuh lam a vuai lo. Support duhnak lungthin, ṭanpi duhnak lungthin kan ngeih ruangah rok kaw tuni tiang ho paoh kan in hne nai a kalmi hi tam deuh cu kan si cu. A karlak ah a chawng tama tan um ve ṭhiam lai e. Cun kan kan ralbawi nih chim bantukin mi kherhlai mi hlathlai cu nan i tel ko lai tuzan a kan zohmi chungah cu a fiangmi si. Natein rak kan zoh hlah tinak nawl kan ngei lo. Cucu nanmah right si ve. Na kan kherhlai ve lai, kan in kherhlai ve hna lai. Na kan ti ve lai, kan in ti ve hna lai. Cucu tu tiang i kan kal ning si. Cucaah tunai kan ralbawi nih annih hi bia tampi a chim kho men si lo i a chim duhmi zong an si lem lo, halmi lawng bak hal men si caah hitin vun chap rih ka duh. Tuan do i a chim ciami chungah zeidah chap ka duh rih ti si ahcun zei ruangah dah kan ralkap hna an cawlcangh paoh ah nan cawlcang ve? Na innchung te khan rak i dup ko, ka innchung te khan i dup ko ning. Na tuah dingmi ka tuah dingmi cu raltho taktak selaw i dupnak dingah khor na co cang maw? I dupnak dingah bom khor na co cang maw? Khakha na rian ka rian a si. Kan nolh rih lai. Liamcia tampi kan rak au cang khah. Laimi tam deuh Hakha fa online in an thlahmi tete ka zohmi chungin ka nih ma chuak ka ṭah dik chuak tiah ka chim lengmang mi cu a ṭhut nih a fim chim ti bang. Meithal thawng kan theih rakaw leng ah kan chuak i vanlawng nih jet fighter nih vanlawng tan hna nih bom a thlak rakaw leng kan chuak kan zoh cu khan na rian si lo ka rian si lo i dup ziar na rian le ka rian cu kan tei kan duh tak kan ralkap pawl dirkamh pekchan dirkamh kha kan rian si a herh lo ah na thi lai ka thi lai jet nih bom a thlak mi kha va zoh hau lo va ton hau lo meithal thawng kha zei in dah an kah ti khan nang ma theih hau lo kei ma theih hau lo tunai kan ralbawi nih a kan cahmi kha ka uar ngaimi cu na kan bawmchan nih cun thawngpang rak kan peu ti kha si ko. Ka kha nang le kei nih fawi te kan tuah khawhmi si. Hi ka bia sau lai caah khan tlangkawp tak le kan vun kal lai. I khat te update okay. tuah ta lai mu toi te Okay, okay. Siseh nangmah kha kan vun sawm lai kan vun ti lai. Siseh ka vun i cuh pah ko lai kan mah pahnih lawng kan si ko ca khai. Siseh tu zan hi tunai i hika kan host Pu Fung zong vun chim voi hnih hrawng kha vun nolh cang keimah zong le ka vun caw yan sap mi kha te. Atu tha chung lawng te ticket tampi zuar ding kan si ca khan kan zohmi hna kan mipi hna ticket kha kan caw cio te u te mi te kha te tuzan zong khan kan zira khan rawn khawh peng cawk khawh peng kan si Dr. Boy nih ticket song hnih a rak cawk ca khan kan i lawm tuk ti nak ah kan kut vun beng piak ta usih comment lawng lawng pe lo ticket zong kan cawk ca kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh cu hlan zong ah kan support ngai mi si timi te kha cun kan mah EC lak zong ah minung 13 bak le tu chun an cawk ca khan kut vun beng ṭhiam ṭhiam ta usih za sarih deng zariat deng kan nga cang te ticket a timi te kha tang ri ko si 50 ticket 50 timi cu nan theih bantukin te hika ram ah Pathian dawtnak ram ṭha kan um i rian kan nei hna i te zei kan ti lai zi kan kal tik i herh lo deuh pawl a vun cawknak khan hman khawhmi ti kha hman a dangdang i kan hman hnga ding te zong kha vun in sum u seh law CDF Hakha rianṭuannak caah timi te kha kan philh hau timi te kha vun chap ṭhan ka duh pafung ka lawm. Siseh ka he Dr. Boy siseh a dang a vun kan bawmtu nan cung an i lawm a kan bawm te lai ding ca zongah cung zongah kan i lawm cia ruahchannak tampi kan ngei ko. Siseh zum ngamnak kong zong kha tampi kan chim lem lai lo i Bible zalo kan si lo caah khan nanmah tu nih zumhnak lei he herh si ahcun biaral kahpi zong khan comment te khan vun kan peh piak te law kan i lawm ko hnga. Ti zong kha vun chim kan duh. Tlangkawmnak le kan vun kal lai caah khan farfar zong kha dong tiang na kan ṭhutpi ta kan i lawm i kan sawm ti lo kan zoh tikah hin nangmah an in hmuh hmanh hin mipi tam tuk na control cang hna kan i lawm. Na kan ṭhutpi dongh tiang hmanh kan i lawm taktak. Na orfa he si e tuzan ah hla fung khat te na sakmi zong a nung tuk. Mipi zong siseh thazaang rak la cio lai. Keimah ka hlamei lah bantuk te na vun sakmi zong kan i lawm. Tlangkomnak kan vun kal lai i ka hin kan ralbawi kan police officer tlang vun kan komh piak law nangmah nih tuzan ah hi hi cu rak ka hal hna selaw ka chim lai timi hna na ngei lai tiah zumhnak ka ngei pakhat. Cu lawng si loin kan in halmi chungah ka vun let deuh hna lo, ka vun philh sual timi hna a um kho men pahnih. Cucu pahnih um si ahcun tlang vun kan komh piak. Cunin a pathumnak ah Rungtlang au thawng tlang au hi a herh ma herh lo ti bantuk mu nangmah nih zeitin dah na hmuh ve tlangkomhnak bantuk ah cun lawmhnak hna zong hi rak kan chim pah ve ti cu kan duh natein a si lo mipi lawmhnak le mi fak zong kha a donghnak ah cun a herh ve ṭhiam lo i te zeitluk in dah media lei zong hi a herh ve maw ti bantuk nangmah na hmuh ning te cunin mipi sinah lawmhnak bia biacah ding a tang rihmi hna um cun kha vialte kha a huapi in nangmah nih na vun thiam ning khan tlang vun kan komh piak ti kha a donghnak bik ah caan kan vun in pek ṭhan. Tlang komh dih tiang cu ka thiam lo e. Ni he mi mipi hmai zongah mi zapi hmai zong biachim bal kan si lo e tlang komh dih tiang cu ka thiam lo. E atu bantuk in Rungtlang au thong ah ka ṭhut khawh caah nan zapi cung le Pathian cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Cun atu bantukin Rungtlang au thawng ah hin Police Department te hi kan vin ṭhut khawh deuh ahhin cun Hakha khuachung mipi nih hin tampi khi naihniamnak an ngei lai i a dangdang civil case tete ah khin cun pehtlaihnak khi a kan theih deuh lai timi te khi vin chim ka duh. Cun atu bantuk kan ṭhut khawh zong ah hin kan rianṭuannak tete kan langhter khawhmi tete zong a um i mipi zong nih an lung aa si deuh lai timi te kha pakhatnak ah vin chim rih ka duh. Cun kannih hi lunglawmhnak te hin police te cu minung kan vin i thawkka te kan si tikah minung cu kan tam lo tikah a zei lamkip paoh tein CDF Hakha Center si ah macun kei cu Hakha City Police Department ka si bantuk Hakha City Council cung zong lawmhnak tampi ka ngei. CDF Hakha Center cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun a hlei bik in NA team nanmah thawng in hin kannih cu a ṭhu a dir lengmang i rian a cawlcang kho lengmang mi kan si timi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Na kan dirpi lengmang ko u timi te kha donghnak ah lunglawmhnak he ka bia ka donghter ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. I Pu Siang tah kan vun hrelh sualmi um maw nangmah tah zei bantuk lawmhnak le Siseh Pupung lawmhnak si kan ralkap hi kan kan police officer a rak ṭhut lio ah vun tenh ka duhmi cu kan mipi hna tuzan a rak ngaimi hna te CDF Hakha keimah pumpak tein CDF Hakha hi zei ruang dah ka ṭan khun hlei hna ka uar khun hlei hna timi te kha vun chim ka duh. Atu ah khin sipuai mesi a aumi le a hakkami cu CDF Hakha kan ralkap i si hna sehlaw anmah tiin te i i sisi tiah cawm kho in si ko timi kha tuzan a rak thei dih u. Kum li kum nga kar kan hlannak ah hin tender ṭuanmi hna tampi nan lemsawi hna. Phaisa ma cu kan i pek hna lai. Hi tender kan ṭuanmi ting thong khat man si, ting thong nih man si, ting thong li man si. Percentage te kan lau kan ṭuanter ko u. Kan i check bo hna lai. Nan ca zong san tlai lai, nan facang facang nan chiti le nan facang le nan datsi tal cu nan ring lai si ti bantuk lemsawinak hi tam tuk. Sanatin hi ni tiang hi mah cu cohlang lomi an si timi te kha tuzan ah vun chim ka duhmi si mu. A ngaingai ti cu nan theih tuk ve ko. Asinain ramleng ah unau pei tampi kan nei ve ko cu kan paw cu. Ha ramleng ah pei chungkhat le kan unau le kan khuami le kan pengtlangmi cu an um ve ko cer kan anmah nih kan zoh chung paoh cu kan ral hna he a ṭang ṭimi hna phaisa cu kan ei lai lo an ti caan ni tiang hi ma titi hin an ummi si me lo le zei kan ti la har ngai in hin tiang khuan sak mi sa kan keimah pumpak cu ka upat ngai hna mino tete in sina te an ruahnak pical hmailei kong cu ka chim kho ve lo mu kan chim kho lo nihin ni tiang ah kan kalnak ahcun zumh awk tlak an si timi te hi tuzan ah kan zohmi zong na rak thei bak ko. Ka dangdang bantukin te phaisa va ei duh zong ka dangdang CDF hna cun zei kan ti lai phaisa va kawl dang lam um lo cu Hakha cu nan theih tuk mi si phaisa tam tuk tu na dong van chim ka ka in kan police officer nih Pathian rian tu Pathian rian tuan mi tiang hna hmanh nih mit thit awk tlak in phaisa um mu phaisa tam tuk um ngai ngai te cun a chung tein ai pehtlai ko seh ti ahcun a kal kho mi te khi si sinatein Pathian bochan bu tein hin ni tiang har an i thim deuh nunnak a pe mi an si har tu khan a thim deuh i ni ni tiang cu kar hlang mi an si timi te kha kei cu hika in kan police officer nangmah cung hrimhrim ah kan i lawm tuk timi te kha keimah pumpak kaa lawm kan team ai awh zong kan i lawm hmailei zong ah khan si khawh chung rak ṭang rih ko u timi te kha amah cung zong lawmnak vun chim ka duh cun kan mipi hna zong kha te bia cu atu bantukin tlaunak tete zong kan rak chim pah rih ko lai i rak kan dirpi ve cio u atu bantukin zei kan ti lai phaisa thong thong zong kha kan i hal hna lo ticket te kha tu hmai thla chung cu ticket te kan rak zuar lai ca kan ticket tu kha si khawh ahcun song hnih zong song thum zong song li deuh zong kha rak kan cawk rak caw cio te timi te kha donghnak ah phung kum chim khawh mi si lo ka lawm. Siseh, Pu Siang kan i lawm tuk. Kei zong nih tlawmpal caw maw tlawmpal te caan vun ka pe ve u law vun chim ka duh ve ko. A pakhatnak ah ticket kha December thla chungah zeitik ni le so Pu Siang kei hi a ka thluak. December 13 si lai December Ah, okay. Si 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 ka vun tik lo ticket ka cawk mi ka vun zoh lai. Alom. December ni 13 ah on ding a si caah khan caan tampi kan ngei ti lo. I cucaah atu i rianrang tein kan van i hnawhnak a si. Mipi na kan dirhkamh ruangah na kan zoh ruangah tuzan tiang zong tlang kan au khawhnak si. Zohtu um hlah u law hohmanh a ṭhu kho ding dirhmun kan um lo. Mipi nih dirhkamhmi a si caah tuni tiang zong CDF Hakha supporter chungin a simi Rungtlang Au Thawng zong hi tuni tiang a kal khawhnak si ti kha vun chim kan vun duhmi si. Cunin ticket cu tuzan i kan zuarmi ka hin Dr. Bawi si ah pakhat ahodah si na vun chimmi kha zei paoh si selaw Dr. Bawi cu Pu Siang nih maw an kuat khawh bik lai ti ka ruah nan umnak khua zong aa khat i innpa te zong nan si e. Okay, siseh a rauh hlan ah ka hin Pu Siang nih an rak kuat lai. Dr. Bawi na cungah kan i lawm, Vauruang team nan cungah kan i lawm. An liam ciami Hakha peng CDF tang i ummi Vanha khua bom-thlaknak ngaihchiatnak kan tonmi zongah Vauruang nih zaanghlei nan cawi i Vanha khua ca nan aumi kha kanmah CDF Hakha caah nan au vemi si caah khan kan i lawm. Tampi na kan hmuhpiak. Nan tlang aunak zong Bawipa nih thluachuah chin seh, ram le miphun ca in hmang chin hna seh ti kha Vauruang zong kha comment vun pek ka vun duh. Cunin tuzan kan ralbawi zong na vun chimmi pakhat te chungin vun char i comment vun pek ṭhan ka vun duhmi remind pek kan vun kan vun in duh ṭhan ve mi hna cu police department nan cawlcanghnak a ṭha Bawipa nan umpi hna cun nanmah hrimhrim nan active ruangah hi vialte thil hi nan tuah khawhmi si Bawipa nih a ṭuan dingmi a ṭuan ve an umpi mi hna thawngin tuning ah nan tuah dingmi nan rian zeimawzat nan kalpi mi hi nanmah nan cawlcanghnak nan active ruang a si thazaang nan chuah ruang a si nan cungah kan i lawm. Cu lawng si loin tunai ka chim bantuk khan na biafang te pakhat kha vun lak si ahcun mipi he neinam do i nan umnak khawhnak ding a si le nan rian a kal khawhnak hnga ding si ahcun nanmah ṭhiamṭhiam kha re thei ding nan si caah khan a hlehcia in maw nan ṭhu te lai kanmah nih caan kan rak zoh lai i kan rak in sawm pah lengmang ko hna lai. Khatik tu ah khan nanmah nih zaanghlei vun kan cawipiak u law nan re theih hau te ko lai timi zong kha vun chim chih ka duh. Cunin thlacamnak zong in kan bawm u. Cun chawva zong in kan dirhkamh u. Bawipa nih a rem a ti ahcun a rauh hlan ah teinak thantar zong Bawipa nih a rem tin kan kut cungah a kan pek ko lai timi ruahchan bu te hin kan kal cuahmah mi si. Kan lung a dongh lomi cu Bawipa nih a kan umpi ko, Bawipa nih hna a kan tlakpi ko ti zumhnak te he kan kal ko caah hin rak kan zum ko u, rak kan dirhkamh ko u ti kha vun chap chih vun duh. Cu lawng si loin a rauh hlan ah thawngthanhnak te zong a ra lai i kan page a kan zohtu nan zate zong kan i lawm. Amah balte comment nan pekmi tete zei ruang ah dah kan delete timi cu aho aho kan ti hna lo. Kan delete mi tete tam a herh ahcun block mi zong nan um. Zei ruang ah ti si ahcun kanmah i kan policy kan ti lai ma kan privacy he aa tlak lomi pamhnak hiti bantuk vun chim ko cu na zang hei ti pawl mu bia ṭha ṭha lo te hna pawl kan chimmi pawl um khan cun aho bantuk nan si zongah kan in delete piak ko hna lai. Khakha i siknak hmunhma si lo. Cun fim i cuhnak hmunhma si lo ka hin. I kan nih cu fim aa cuhmi kan lo na tein tlang aumi kan si caah kan chim caan um ve lai. Cucu na kan theihthiam piak hau. I catang lei cun ka chim lengmang Lai BA awng lomi ka si. Lai BA cu nan theih maw? Tangli si. I tangli hmanh awng lomi ka si. I cucaah chim duhmi cu bia chiakha, bia ṭhalo, dothlennak ah, tlangaunak ah dohkalh dohmi, theih awk a ṭha lomi, mi lungthin a fahter dingmi biafang a si khan cun kan delete ko lai. Khakha pumpak in nanmah kan in rem hna ruang si loin nan comment kha kanmah caah santlaimi si lo caah kan delete mi si ti zong kha vun chap chih kan duh. I cu lawng si loin kan ralkap hna tuzan zong ah zeimawzat nih na rak kan zoh i kan chim chungmi ah nan thachiatnak aa tel sual le rak kan ngaithiam u. Nan thazaang chia bak hlah u. Minung pakhat nan tan ah, pahnih nan tan ah, pazat nan tan ah ral nan doh ko si ahcun kan si khawh chungin kan din dirhkamh ko hna, kan in philh bak hna lo. Ramleng lei in dirhkamhmi tampi dirhkamhtu nan ngei ko timi te kha te kan zapi te cun kan si kho lo men. Zei ruangah ti cun Hakha khuapi chung bak ah khua a sa komi minung hmenh nih rako Hakha dawt loin amah pumpak rumnak le amah pumpak ṭhanchonak cu a tuah ko cu. Hakha fa a sit bak te ye me yo ti aa cawh lomi hmenh rak a tuah ko cu. Khuadang in a rak pemmi Hakha aa timi tu cu phundang an va um rih seh. Hakha kek bak ka si ko aa timi minung hmenh rak tu ni ah mah pumpak ca bak ah rian a ṭuan ko cu. I cucaah khan zapi te cun hohmanh nih dirkamh tu cu kan ngei lai lo. Ralhrang lei ṭangmi zong kan um lai. Cun naturally ummi a lai ah a dirmi zong kan um kho men. Khakha si loin nanmah nih nan i timhmi te kha kanmah nih tlinh khawh kan i zuam ve bantukin nanmah zong nih nan i timhmi kha zeitindah kan ti lai ti kha thazaang kan chuahpiak ko u. Cunin Kawl holh tein tlawmpal te vun tenh ka vun duh i um, oh, mah hlan te ah kan Lai media pawl a ho ho kan ti hna lo. Ca ka rak thlahmi pakhat te um i aho nih comment na kan pek le pek lo kha ka chim duhmi si lo i media kan u kan nau le simi hna keimah pumpak zong nawl kan duhmi hna cu kan ralkap hna ral an i dohnak theih caan a si lo caan ah khin cun rak kan thlah piak sawh hlah ti kha kan chim lengmang mi si. Nangmah pakhat tangka view na hmuhnak luklak ruang i kan ralkap hna ral an dohmi an thawngpang kan vun darhter colh khi cu a pam tuk. Cucaah ca ka ṭialmi te kha ka vun chim ṭhan duhmi cu kan ralkap hna kong theih kan duh lo, ralhrang kong theih kan duh deuh timi te kha ka rak ṭial bal. Cucu sullam cu zeidah si ti si ahcun ralhrang lei i thawngpang kha rakaw mipi nih ramchung ramleng nih tam deuh kan theih deuh ah khin rakaw kan tha tho cu. Cu si lo i kan ralkap tahchunhnak ah ral kahdohnak pakhat a um hnga. Mah tikah kan ralkap hna panga ruk an thi i an i dohnak kong kha cu a va dah dih cang va chim ko sih. An thihmi tiang kha cu rak kan tarpiak duh hlah. Nanmah rian zong si lo, kanmah rian zong si lo. Aa khawng dengmi an um hei ti hrawng tiang hrawng hi kan ṭial cun a za ko rua ti kha kei pumpak ka hmuhnak si. Mipi ralkap zong cu zat cu an thi cang i ti tiang i kan ṭial kha cu na tangka hmuhnak lawng kha zoh sawh hlah. Kanmah lei nih zeidah kan chim ding chim lo ding zong kha rak kan ruah piak ti kha vun chim ka duh. E အခုကျွန်တော်ပြောချင်တာကအဓိကပြောချင်တာချင်းတောင်266ပေါ့နော်266မှာရှိတဲ့လူတွေမနေ့တနေ့ကပဲခင်ဗျားတို့ရဲ့သူငယ်ချင်းခင်ဗျားတို့ရဲ့ဂိုင်ဖော်လှုပ်ဖို့ဂိုင်ဖက်တယောက်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးရဲဘော်တွေစီမှာလက်နက်ချက်အလင်းဝင်လာတယ်ခင်ဗျားတို့သိပြီးပြီတနိုင်ငံလုံးသိပြီးပြီအဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့စကားစရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအထက်အောက်မညီမျှမှု နော်အနိုင်ကျင့်မှုမခံနိုင်တော့လို့တိုးဝင်လာတယ်ဖြစ်တယ်ပြောချင်တာကအခုကျွန်တော်တို့စကားကိုကြားတဲ့လူတွေကလည်းပဲခင်ဗျားတို့မခံနိုင်တော့ဘူးဘာဖြစ်လို့ငင်ခံနေတာလဲကိုလက်ကိုကိုက်ရင်ကိုလည်းပြန်ကိုက်ပါလားဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒီမင်းအောင်လှိုင်ရဲ့အနိုင်ကျင့်မှုကိုအန်ကျိတ်ပြီးတော့ခံနေတာလဲခင်ဗျားတို့ယောက်ျားမဟုတ်ဘူးလားထွက်ပါလားခင်ဗျားတို့အတွက်လမ်းတလမ်းပဲရှိတယ်ရှင်လန်းထွက်နိုင်ဖို့ကတော့ခင်ဗျားတို့လက်နဲ့ကင်ပြီးတော့ထွက်ပြေးလာဖို့ပဲဒါခင်ဗျားတို့လမ်းတလမ်းပဲရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မထွက်မချင်းကတော့ခင်ဗျားတို့ကိုဘင်းကျွေးမယ်မူရစေဝါကျွေးမယ်အရက်တိုက်မယ်မသေးမချင်းရှေ့တန်းတင်မယ်အဲ့လိုပဲတိုက်ခိုင်းမှာအသက်ရှင်တဲ့ထွက်လမ်းကတော့ပြည်သူနဲ့ပဲပူးပေါင်းပါလက်နက်ချပါအဲ့ဒါပဲပြောချင်တယ်အဲ့ဒီအလင်းဝင်လာတဲ့ရဲဘော်ကိုလည်းပဲအာဆရာလာရဲဘော်လာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အာစစ်သားတယောက်ပေါ့နော်စစ်သားတယောက်ကတော့သူလုံခြုံတဲ့နေရာမှာကောင်းကောင်းမွန်သူ့ကိုထိမ့်သိမ်းထားတာကထမင်းကောင်းကောင်းကျွေးတယ်သူသွားချင်တဲ့နေရာကိုသူတို့ပို့လိုက်မယ်ဘယ်ချိန်ပို့မလဲပါတော့ဒါကျွန်တော်တို့လုံးမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့အထက်ကဝါဒဖြန့်တဲ့ဟာတွေမယုံပါနဲ့ပြည်သူရဲဘော်တွေကအလင်းဝင်တဲ့လူလက်နဲ့ချတယ်လို့ဘယ်တော့မှမလည်းမတတ်ဘူးနောင်လည်းမတတ်ဘူးအခုလည်းမတတ်ဘူးနောင်လည်းမတတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့တတိရှိရှိနဲ့တေချာစဉ်းစားပြီးတော့မကြခင်မှာအလင်းဝင်ပါအချိန်ရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အလင်းဝင်ကြပါဆက်သွယ်နိုင်တဲ့ဖုန်းနံပါတ်တွေပါတယ်လိုချင်တယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ရုံတောင်ဒီမီဒီယာကိုလည်းဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုပဲပြောချင်တယ်အဲခင်ဗျားတို့ဝင်လာလိမ့်မယ်လို့လည်းဆက်ဝင်လာလိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် Chu vial chu salo te ma te khat tlawmpal te ka lung cungah vun um tuk e ka kawl holh zong dih cang e cucaah kan vun cawk ṭhan lai kan peh ṭhan te lai siseh kan i lawm tuk tuzan ka hin Pu Siang siseh na caan na pek favor seh kan i lawm cun ka hin kan ralbawi a kam lo na cungah kan i lawm i tuzan kan aumi kan chim kan relmi vialte hi Bawipa nih a ṭha a rem a ti si ahcun ram le miphun ca thluachuah rak kan pek hmual a ngeimi do a tlami a dikmi a ṭhami dothlennak lei ah Bawipa nih thlawra kan chuah piak ko seh ti kha rungtlang au thawng in kan thlacamnak si. Thla kan cam ti lai lo. Cucu vial cu kan donghnak si lai i tuzan a kan zohtu vialte ramchung ramleng nan zate cungah kan i lawm. A ra lai dingmi Friday zan le Sunday zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Bawipa nih damnak kan pe selaw kan i tong ṭhan te hna lai nan zaten chun ṭha zan ṭha u.